Hvað viltu? Viltu eitthvað? Ertu með spray? Þú ertu vellinga með það? Hér. Þú ertu vellinga. Július, það var flott að þetta. Svona með þig. Lína, við höfum tekkað þér á sundlauginni í borgarinu, hvað? Lókum bara... Nei, hún bara lókti í gær því að var hérna. Það er náttúrulega nóg tíma eftir ef við viljum fara að hanga í sund. Kekk frelsa. Já, það er alltaf lægt, þið viljum ekkert að vera þarna. Jú, ég hef ekki farið að blunda þetta. Eitthvað svona chillað og ættabelgur og buðlaujafnir og það. Það var gist. Þess að það er buðlaug núna. Það er ekki að háa! Já. Já. Svo eru líka búin að vakna snemma. Borða. Jú, líka. Ég verður að ná að halda í þig. Já, stoppa. Haltu það hitta. Það er bara meira. Hans hvernig verið andra.
Yes, tricks. Pappi, ég kalti yfir hann. Já. Það setur bara húa á þig. Mættu bara með húna. Hanskarnir eru hérna. Hvað langt til leikurinn kemur byrjar? Haraldur, ætla að láta Andri hafa þessu? Já, það ekki. Æ, glemtu fyrirliðabandinu. Nei? Hver er með það? Þetta Hæ? er allir að... Hver er fyrirliði núna? Heiðar. Heiðar fyrirliði. Hér er markið. Kynna lit og sprey eftir þennan leik. Atli, hvernig viltu vera klæddur? Hérna! Eða við erum ekki á jakkanum eða... Nei, út í sjó! Ok, það eru 4 mínútur liðið byrjið. Hlauptu bara hingað rétt á því byrjum. Það eru 4 mínútur þannig að leikunum byrjar, já. Ég byrja bara hálf. Núna er 8:30. Herra, vil ég ekki hlaupa og halda ykkur heitum? Ekki standa hérna og bíða. Hann er frátt í það. Sem við erum að færa bílið. Það er smá fund núna, það er leikinn. Nýja þjálfur. Það er bara 1,5 og bara örstuð. Riss. Já, spila 2. Vörn. Dreikið, vorist frá mig. Ok. Men. Hver fyrir? Heiðar er fyrir fyrsta leik. Þú var svo 2 í voru. Þeir eru 5. Okkur er 5. Já, sammála. Það var geggjað, ég múið sjá það. Bara eitthvað móment er rétt. Sló í gegn eins og karate. Rúla tjúft ég tek alla með. Bærin og ég það er sama sem. Og ég man ekki hvernig það að tapa er. Ég er með keðjum í treyjunni og með pening í teyjunni. Fyrir liðið mitt. Ég er bærin, ég er Breiðablik. Metan lígjur á mér svo ég skýn. Hver allar að stíga upp til mig? Tali bara gerið eitthvað please. Hver allar að stíga upp til mig? Eru þið inni eða úti? Vertu inni eða úti? Ég fer hart bara hart fyrir klúbun. Ertu inni eða úti? Ertu inni eða úti? Ertu inni eða úti? Þurftu gera eitt fyrir klúbun. Ok, með byggar á hillunni. Með teiminn í fífunni. Rúla djúpt með elítunni. Nýjum skóm ég að píla mig. Klettur kvöldin, fjölskyldan fyrr. Allt fyrir sig og ég næsta bólu. Einn fyrir alla og allir fá sig. Allt fyrir teimið og teimið er blik. Breiða, blik. Breiða, blik. Minningsafi fyrst að segja sig og mig að ég er breiða. Blik. Meta líður á mig svo ég skil. Hver allar að stíga upp til mín? Tali bara gerið eitthvað please. Hver allar að stíga upp til mín? Ertu inni eða úti? Eru þið inni eða úti? Vertu inni eða úti? Ég fer hart bara hart fyrir klúbun. Ertu inni eða úti? Ertu inni eða úti? Ertu inni eða úti? Þurftu gera eitt fyrir klúbun. Þurftu gera eitt fyrir klúbun. Hérna er skól. Breiðablik, áfram!
niður. Koma svo Aron, já. Flott, það. Kemur, halda áfram. Áfram! Inn í mata! Anton, námum aftur! Já. Vera fullu! Gabriel! Yes, Gabriel, hör á það! Kom Aron með. Það hot, Aron, börn. Nói, komdu aðeins framar. Þú ert tilbúinn, boltinn kemur tilbaka. Baldur, þú mátt alveg fara inn. Nói er klár hér. Hóra frá strax. Býta þá. Ragnir, þú ert komið. Breiðablik!
Hlaupa. Skiptum helmingstrókar! Andri, yfir, það verður að skipta. Viktor kemur, skoðu. Rúl. Það er dómari. Penalty. Nei, hann fór inn. Hann fór inn í hana, það sem er inn í markinu. Hann stöng inn í markinu. Blíðar vel gert, skor með markinu.
Nói, þú ert klár að vinna nærmörunum. Gabriel, áan! Já, ég ætla að sækja hennar fyrir Flottur leikur, strákar! Hver er markið þessa leik? Atli! Sér þetta Atli? Nei, ég held Atli á. Nei, Atli! Já. Nei, síðasti Atli, hann er í síðasta leik og hann er síðast í starfóðinu. Já. En það, nei, hann er það fara eftir í síðastur í marki. En varst þú í marki í gær? Já. Eru allir búin að vera í marki? Ekki Aron. Aron mun fara í marki. Í næsta leik, ok. Ég er eitthvað líka sæði á Atli í síðastu og hann er síðast starf. Nei. Andri. Betra við erum samfélag að tóka kvöld. Og næsta leik. Gefur fyrir leikinn til Það var allan að mat. Þú er líka hvort. Við erum með soppastand. Hún er þekkt í markið. Hann var malduna að byrja með boltan. Og ég var að klappa þig. Það er ekki hægt. Þú sagði eina en að þetta ekki Getið bakka aftur?
Bestu fyrir keilurna þetta? Já, já. Nú, hérna, nú. Kori, ná. Jú, hún þar komið. Hei, Nói! Gulli, rópa sending, vel gert svona, þetta með Viljum, allir klárir. Ég er með spila. Hvor má ég taka? Hári áfram, þetta er eitthvað niður. Það er spila. Gulli, alveg hér. Gulli, hér. Kári. Við erum bara að vona einhvern veginn. Við erum að hitta þessu eftir koffeinningu. Aðeins hlaupa. Nei, þá bara byrjum bara þegar ekki. Nei, að hitta. Gulli, bjóðsig! Þá verður þið bara að vinna þetta tveir, það er ekkert flókið. Já, við verðum bara tveir, þá tuttum við bara mikið. Já, spila á það. Nei, ég kann sko Þetta var kúl. Svona, Strákunum upp. Illugu bebê! Vem feitinn á mér. Gott Helgi, vel gert! Það var ekki verið því, sko. Ég vona við þurfum ekki að vinna saman. Mér langar að vinna líka. Strákar, eigum við aðeins að hlaupa? Já! Hæ? Já! Þú maður hlaupa. Pabbi, kom þú líka, ég man hann. Kom bara rétt á restatunni.
Hei, spila, Helgi! Vil þið hitta þessu? Það er svolítið svo. Þorsteinn, Þorsteinn! Hvað laði þessi dúkkunum mína? Takk hana. Já! Kom inn! Hei, Þorsteinn! Hei, Gulli, spila okkur! Mattias, startu, Mattias! Mattias! Viktor, Viktor! Viktor! Gulli! Gulli! Gói, byrja aftur! Viktor! Viktor Máni! Viktor, kraftar! Gulli!
Fyrirgefðu að í bláa jakkanum. Þú lítur fyrir þetta. Svona að reyna, sko. Strákar, fljótir! Fylgjum, sko. Hún er alveg í botni, sko. Það er svo fanatísk. Það er þetta sportstætt sem bara alveg bara kvíði á honum. Það er að síkja það. Það var hérna doppelbúti hjá Rory hérna Já, sem setting, epic 2 alveg, það er ömurlega stöðu. Loft þetta! Það er sko eitthvað. Ég var bara að byrja, við erum í vetur. Já. Félaginn minn er duglegur í skólkennari. Já, ok. Dróðum í þetta. Þetta er stöðu! Stöðu! Þetta er rosa fína fólk. Já. Síðan núna er mér að vera mikilvæg. Þetta er bara svona fyrsta tímur. Það er ekki góður, sko. Ég er svona í 15 ári. Ég er ennþá leikur, sko. Það er podcast sem heitir Chasing Scratch. Ef þú ert með áhugann, skilur, þá er það þeir gæðir sem eru 11 í fólki sem er bara að fara frá 11 og niður í 0 í fólki. Það er markmiðið þeirra og þetta er bara svona leiðin fyrir að því. Ég er bara sama og hef enga þannig með því að hann er á ælanum. Ég vil bara fara til og þetta er líka, þeir eru alltaf að lýsa kreppum sínu milli í þessum podcasti. Þú getur hlaupa gílum Það er rétt hjá, við vorum á slæðinu bara. Við vorum á slæðinu. Ef ég eitthvað fór segja í morgun, þetta var leikur byrjaði korter yfir 9. Svo fórum við bara típist gummi göngunum, þá fór ég alltaf inn að efast þetta aftur. Þetta var í korter yfir og þá var ekki staðverið rétt.
Þröstur! Áfram, áfram, upp! Halda áfram, Þröstur! Við horfum mikið á fótbolta. Já, í fyrstu því, já. Hæ, ég vil bara segja þér að við náum þessu og leikir bara þetta er eiginlega fremsti völlur bara ekki að bláa bylja. Það verið þú sem þannig. Já. Ok, bye. Markassi Þröstur, vel gert! Þú veiðin í hann. Besta reyðin. Þetta er auðvitað staðan vatnið. Staðinn sem er skjá. Vel gert! Sko hvernig ég var góð að losna við því. Flott Þröstur! Ekki það þess að handlega svo skilur. Nei, það er ekki giftið, skilur við. Það var pratarinn. Það sagði mér þetta á því gert. Kemur! Þingstapunktur hjartan mögulega. Það var tíma á Hanna! Tíu eftir að hann... Glæsileg! Tíu eftir að hann... farin í vantarbeðingur og... Hann er svo léttur maður. Það grenja kannski. Vinnu boltan! Þegar ég byrja gamli. Vitlaust mark! Allt í lagi! Þetta er flott Þröstur. Ég byrjaði með Hrafn á fókusæðingum og var hann þá í leikskóla. 5 ára eða eitthvað. Reyndum fyrsta ári, vorum á 30 ára æfingar, síðan var það bara búið. Það lágu svona 5 grenjum. Ég eftir að hafa bara. Já, bara hann skildi ekki íþróttina, skilur, þannig að hann bara tæklaði menn, bara svona rúbbístæl, sko. Það var ykkur allt annar íþrótt. Já, ég veit það, stærni og svona, sko. Já, þannig að við reyndum þetta í kýsingum að fara hérna á vorin. Stjarnan stöður Stjarnan! Þeirri fóðurum voru bara með Ákom, við vinstum á útskaktunum. Dagur aftar! Já, það er verið næra að setja Boltan, Jóhannes, Já, vel gert! Þröstur var svo draumum að læra alvöru af þessu. Þetta er bara draumurinn hans. Það var svona leik og hann var bara... Að hvað? Að æfa ameríska fótbolta og fær bara í alveg að berja andstæðu. Nei, kemur það ekki óvart. Ákom! Ákom, skipting! Ákom, út á! Flottur, þetta er verst. Halda já! Kemur! Mér fannst þetta mjög erfitt að vera á þessu fókusmann sem bara kjættir þú segir, sko. En mér fannst það erfitt að vera á þessu ístaklega sem ég mátti ekki nota hann. Svo skrítið, sko. Þú vildi svona meira kannski? Já, eitthvað. Ég fór í hálftípar og var Þú mátt spila boltanum!
Það slagt að krafta sem það á fótboltanum með hún yfir í hóttu. Það er náttúrulega þessi hokkjumenn gert þetta blómstra núna, sérstaklega á stelpunum sko. Það er ekki, já, það er eins og bara markverð við þróttir sem er núna bara út í Íslands, þetta er landsliðið. Það er 16 ára. Flott dagur, áfram! Hörnir! Hörnir! Vilmar! Ára stjörnumenn! Bakka stjörnan! Bakka stjörnan! Sending! Ekki núna. Sabina! Flott, áfram Jóhannes! Áfram Jóhannes! Áfram! Tilbaka! Kemur! Flott tilraun! Það var flott stjörnumenn, höldum áfram! Jói, Gutti! Haldur, fyrir ofan! Kröstur! Hjálpið honum! Flott stjörnan! Flott þetta! Þetta, maður eiginlega ósett. Ég mjög vel betur við þetta. Hjálpum honum, bakka, haldur niður! Fyrir! Hæja! Og svo! Gæslega! Gekkja samspil! Flott spil, strákar! Góð svo! Áfram stjörnumenn, höldum áfram! Já, gefum ekki. Skarabæn. Haldur, ákveðin. Já, flott þetta, áfram stjarnan. Komið upp og hjálpa honum. Kemur stjarnan. Ég skil ekki nógu mikið sko, þannig að 130 skall er svona... mikið sko. Út á kant. Ég er eiginlega allstöðar. Hætti ára með þér. Það er náttúrulega dýraspill sko. Konan er að fara að kenna næsta haust hvað þá í stéttarfélag Borgarstars. Flott þetta, áfram Jóhannes. Þeir eru bara með klúbb sem borgar 11 Áfram Jóhannes. til og borgar bara 24 skall sko. Fyrir eitthvað trygg. Áfram stjörnumenn, höldum áfram. Allar bökkum stjarnan, bökkum, vinnum boltan. Það er þá einhverja skjóðistur að... Áfram stjörnumenn. Áfram. Það kemur. Eyþór, sendur, Eyþór. Það var flott tilraun. Hákon, til tilraun hlaupa. Flott Jóhannes í boltan. Það kemur. Það er búin að lækka eitthvað? Hákon, stjörnumenn, kom í hjálpa honum. Ég ætla ekki að fara á móðin. Áfram stjarnan. Það er búin að lækka helling. Já, frá 54. Allt í lagi stjörnumenn bökkum, í vörn. Við erum að senda leikinn út. Svona, þetta er geggjað. Þú getur verið á hinum megin sko. Já, takk. Flottu Jóhannes, halda áfram! Flottu Jóhannes! Áfram stjörnumenn! Spila í þessu keppnisíþróttu alltaf afdreitt sko. Ég hugsa
hugsaði með því, ég ætla alltaf að fara í þetta tilbúinu. Ég ástæði með að ég átti fyrstulega hérna með þessu spila. Síðan þegar ég fór með að prófa þetta með félaginu og ástæði með því að maður fyrst að það annars ekki við. Meðan að líka með... Já, akkurat. Það er ekki alveg aðeins. Það gæti nú eitthvað, akkurat. Ég er bara að segja Ekki Þróttur! Takk fyrir leikinn, strákar! Þetta er helvegast, leikinn. Geggja leikur, þú vonum samt bara, þú veist ekki. Og rættir að tækja út, þetta er geggja ásynning. Takk fyrir fúlis. Góð leik, góð takk Stefán. Fengu ekki taka aukaspilna. Já, það var þessu. Veistur að komi? Strákar. Strákar, Jói! Þá nærmar almennilega skot. Já. Sér við erum litla, ég er bara fullt gangi með þú veist að reykja boltan síðan þú verður að koma fyrir til að skjóta hann sko. En þegar hann er bara kýður, þá geta það alveg dundrað. Þeirra moment. Hæ. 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 Hvað er þarna? Skoraði næstu öll mörkin leikur. Já. Hvað er næstu? Strax. Nei, maður Hvað segir þið? Já, ég sé það. Ég er líka Nei, bláa. Þú settir hann með þessu úr í pottin. Viltu vatn? Jóni var gæjanir að fara yfir Þú átt mjög góða tækningar í vörninni, sko. Það er bara að passa að fara í boltan. Það er gott. Já, ég veit það, þetta voru geggjað John Cena! Þetta er svo kallt! Allir út í röðu. Andlitið. Það myndi vera hérna auka, það myndi ég sko. Já, þá myndi ég taka því. Þetta átt að vera loka auka. Þetta er fyrst, skamur. Nei, annars myndi við koma inn. Já, ég skilja það. Þetta átt að vera auka. Þetta var auka. Er einhver með bolta? Fjallan. Viltu svona? Það getur við farið þarna. Svona djúpt. Fjalli eða Já, ég ætla að gefa henni bara sopa. Svo mátt þú fá hann. Nei, það er ekki. Ég hef gefið sér mikið að hluta svo ég ætla að borða ekki til. Ég ætla að gefa henni bara sopa. Ég glemdi vatni fyrir henni í bílinn. Súpa? Ekki klífa, bara súpa. Vilt þú leika um? Krakkar annars sko sem eru svona að æfa. Bestu verðina. Stelpur sem passa á alveg og snúa á. Já. Ég fann það. Já, mjög gott að Já, Fjalli lem. Já. Já, þetta er bæði. Já, ég held að sé, já. Það er bara það að fara inn á góða. Ég held það. Það var þannig að það er alveg gott að ég að feistla þetta aðeins. Pabbi, ég get ekki verið út og annars nægar í þessu enn. Sýna hvað framlega þetta. Máttu að láta mig vita að það er að fara. Það er opnum, sko. Ég var alveg til í að skoða þetta. Mjög skemmtilegt námskeið. Tökum eitt svona löguleg svona. Já. Þeir eru náttúrulega bara í rætti á svo daga. Ég veit ekki hvernig að fara að næða þér. Þetta er plúst, sko. Og reglur í kringum. Ég er að segja það, veit ekki hvernig að gera þetta með vefinn ekki.
taka á svo mörgum hliðum í þessu. Þannig ástæðan fyrir að ég hef ekkert verið út eftir að fara. Það er bara að langar við fótbolta. Það er svo leið sko og það er ekki að vera í öllu. Hann hafði glíma aðeins þegar hann var aðeins yngri. Og maður sér sko við krakkar sumir eru svona meira búlíkandi sig og aðra gráta. Það tekið á þessu öllu. Það lærir að hætta líka. Það lærir að hætta í... Já. Það lærir líka bara að toppa á svona vinarlegan hátt. Á þess að vera reiður og... Vinna það sko, það er ekki fyrir yfir mökkina sko, að vera þessu reiður sko. Eru aftur með þessu? Nei, þetta er oftast bara í góðu sko. Við verðum með minna reiður fyrir fiskur. Já, viltu vera með trukkinu? Já. Nei, heyrðu, Hanna, ég fara í bílum og í vatni. Ég er alveg bara dagsengi, ég mútt alveg hinga mig upp með einhverjum dagsengi fyrir þeirra þá. En ég vil ég til að fara að vekja einhverju. Magni, allt í lagi! Magni, það er ekki svo fram á fjær! Gottur, Aron, til skot! Þetta er piskur? Nei. Er það að lega á móti það? Er það því það? Þeir hefur heimast eða? Já. Bara. Elda orðin var nú Svalega, nei, hún er nokkuð bræði. Jú, við erum Mikrofón. Það er takk allt upp sem ég segja. Það er að fara að ná í lögumannum minn. Finnur! Ég er ekki búinn Það veit ekki þetta sko. Þetta er partur að setja þetta stíða akkarana. Þetta er virkilega Já, ég fór hérna, já, ég skilja. Ég fór hérna og spilaði 9 á mánudaginn. Það var skemmtilega öll. Við vorum að keppa hérna Borgarnesi. Já, þetta er það og síðan á sunnudaginn það var mjög skemmtilegt. Borgarnesi er bara mjög spátt. Bústaðan rétti á hjóninn og bílum meira borgarnesi sem þetta í bænum. Þetta er bara náttúrulega utanlandsferðir í Afghanistan. Það er í golfferðir að vera einhverjar strönd. Já, það er bara... Ég var nefnilega ekkert gaman að ég var á strönd og liggja í sólbaði engan bólnæti. Ég gert það síðan ég var bara ábyrgðar og þetta finnst mér gaman. Já. Það er eftir að prófa að hægja golfferðir. Já, veitlega finnst það gaman. Ég er ekki Brilliant. Það fara út í skíðaferð eða eitthvað þegar maður er að gera eitthvað. Það er alltaf skemmtilegt að fara inn. Já, alveg það. Ég er bara náttúrulega ekki elendis nema að skíðaferð eða... Hörðu baka! Það er maður reyna skíðaferð,
námskeið og byrja þannig. Líka verkefælega sko. Ég myndi aðstæðan svo rosalega að læra sveinsku á því. Já, ég finnst að þetta svona skóðið sé ekkert að fara að æfa þetta eða það er bara... Já, bara... Hvað þetta snýst? Það er jakkaðin. Ég myndi fara hérna. Það er gott að drepa vindi. Er þetta ekki ægis? Er þetta þinn? Já, ok. Bara verður að taka út ólastöðu... Sá hann á djúsið það? Ég fikk alveg Dalvík, já. Ok. Það er Völlur og Dalvík, Ólafsson ekki þetta. Við erum ekki búin að... Það getur verið, þá getur verið að það var eitthvað betra. Takk um þetta. Ég er bara farin að... Ég gleyði stundum að hún er farin að... Ég þarf að taka mig frá henni. Ég þarf að taka með fyrir hann. Ég er nefnilega húsæk. Ég hef ekki spilað hann, en allir sem ég þekki sem að spila hann segja að hann sé mjög skemmtilegt. Það er strengböld, lúksinn aftur sín, þannig að það var að vera skemmtilegt. Þarna, Ægir er bara með kókum. Það getur öll verið að Ægir þurfa að gera það sína kókumvölda. Eitt af setningu sko, það er smakkleis only í dag og síðan alltaf fyrstu dræfurinn. Það er satt sem að. Það er einmitt að, það er ástæði fyrir þetta podcast. Það er núna, þú ætti vel fyrir mig fyrir 10. Ég tek bara með 3 næst. Það er ennþá, þú þarf að ræða þessi móment sem okkar kynsumir. Go for it. Já, sem það er, við verðum að taka hann. Sem það endar í doppelbóki. Og Egilsskólanum, held ég. Hann hérna, sætar hann hefur Jósefur. Það er mitt hérna á félagar sem er orðið vel byggur í þessu venni. Það er saman yfir fyrir degi það er ekki bara 20 tími þar að það er góð eða minnstinni og alltaf sko upp og eitthvað nýtt aðtrið Ég var mjög flinkur í þessu. Nei, það ætti að vera miklu betri með ástundunum sko. Fimm hringi í viku, utan æfinga. Áðan var Snæfell þessi frá með vindin í bakið og þeir voru að skora endast mörgum. Núna er þetta með vindin í móti og þá er þetta bara ekki skora og sínum ekki skora. En það trúið að dómarnir hóður. Strákur hann, ég sé ekki bara setja þeim aldrei á þeir sko. Séðan á hann smákvöldar sko. Nei, hann vildi meina að hann hefði náð boltanum á árun og fór inn. Það var ekki rétti á hann. Það hefur verið að skoða þetta á myndbandi sín. Það er var. Hjónin eru meira svona aðra hverja viku, aðra hverja helgi. Það var alltaf einn mamma fyrir að með þetta á vídeo. Já, ég á fjögur. Mamma! Það sem er náttúrulega fullorinn á sleppa hennar hjá og fara aftan með aðra hverja. Styr! Ég er líka bara gaman að eiga svo vetuna eftir þessi herma komið. Það er þau. Já. Já, 18 hólur, bara 1,5 stein. Það er það.
þetta spila? Þarna, þegar gerða það. Það var eitthvað. Já, áður hann fór yfir línuna. Hann rúlaði eitthvað á markmanni fyrir að ná hann eftir og fór inn. Boltinn fór inn. Áður en markmann var kominn niður línu. Það er eitt leikur á milli, strákar. Eitt leikur í viðbótarmilli? Ég held það. Hrafninni, það er bíð annan leik. Kortir í. Nei, það býður 2 leikir. Það býður Það sést það. Við erum í hafrakökum þá. Hvað sér þau? Ég vil fá hafrakökum. Þetta brauð líka? Já. Nei. Þetta er svona? Nei, spagetti. Hafrakökum. Og gifti. Nei, þú maður brauð. Ok, brauð. Með vaffabrauð. Strákar, þarf ykkur á klósettið? Sigur, þarf þú á klósettverð? Nei, ég var að pissa þarna. Ég nefndi ekki að pissa. Ég ætla að víta þetta þarna. Erum við komin í matinn ykkar? Alltaf viltu svona? Og passa hún sig ekki að borða matinn á fólki. Ég vil það. Já, ég vil þessa. Já, þá passa hún. Það er ótrúlega að fara á hótelinu morgun á kvöldi og góðvöldurinn bara niður í fyrstinu og kom steik. Völdurinn var ótrúlega að vera það á hótelinu. Hvað er Freyja á morgun? Alltaf brúksið. Nei, þú ert að taka sko. Bara sínustu völdur. Þegar fórum við páskana og við fallast, þá tókum við svona róttu. Við reynum að láta þetta sjá. Ef gerist þarna það er bara hér. Það er núna, það er svona mánudag aftur útaliðu á tónleika og eitthvað. Ég sagði ekki, fer ekki með. Þetta er fyrsta Kolónia. Þetta er við bolta, Freyja. Við erum með hinum, ekki káar. Það kom það? Ég er að halda um fólk. Já, fyrir það. Það er ekki hann. Ég er bara hús í Garda, sem hús á Vesturströndinni. Ekkert nálægt. Ekki farið. Sittast. Bara ekki til pappa? Ég var að gera sjábútt fyrir það. Akkur haldið þið með Tindastól? Þetta er káaringarnir! Þeir vilja ekki við öðru sætamótin! Ég ætti við öðru sætamótin! Ok. Takk fyrir góðar útskýringar. Þetta var allt sem var raukstu. Já. Freyja! Þetta er núna! Já, og þetta var hann á Þróttarmótinu. Í myndavélamanni. Já. Hann er mest. Hvað er fast? Þetta var eitthvað svo beautiful í gær. Þetta var bara eitthvað meira.
Pappa gefa veitingana. Viltu hafa svona þróttaramann? Leggjum við, förum að stara bæinn 2 og syngja snótt. Flög klukkan 6:30. Það var einn í hóp. Já, þessi spenntum sko. Ég bara komið til klukkan 2. Ég bara, hvernig að þú komið bort? Ég held að sé næstum Ég er að halda það ekkert málum. Hvernig hvað eru þangað? Þetta var eitthvað, ég voru til London síðan, sko. Þannig að við ferðar dauður, sko. Nei, ég hef lit. Ertu með annað brauð? Með brauð með skinku? Já. Hvernig brauð? Bara svona samlokubrauð? Eins og. Nei, samlokubrauð. Hvað erum við með í næstu í dag? Brauð með skinku, brauð með rabarbarasöldu. Ok. Hitt og þetta. Háa. Maður með næstu í dag. Þessi var alveg mikið kveikt, sko. Það sést drangalega, sko. Á hálfu leiti. Já, ég veit það. Sko, amma og afi í sveitafólkið, þau sko, vel efnuð, þú veist, aldrei þetta hafa, ég veit maður ekki hvað það, enn þann dag í dag, þau taka með þessi nestíkaflúi. Já, bara prinsipmál. Prinsipmál. Já, það er bara, Þetta er líka svona máttlaus, já svona að sínu leiti prinsipilegt andóf gegn einokununa á flugvellinu. Já, já. Kaupa brauð með skinku og osta á 15 átabæð. Já. Svo var mamma mín alveg, hún var fræg í vinahópnum og skólunum hvað næstu mitt var alltaf fagmannlega gert. Amma Fríða. Hún var mjög þekkt fyrir það hvað hún bjóð mig út með gott nest alltaf. Hvað finnst þið? Það fengið mjög heilstætt og gott uppeldi, heyri ég. Já, það var svona, þú veist, það voru gúrkusneiðar og paprikusneiðar og jafnvel baunaspírur og svona detailar sko sem hún var með svolítið á hreinu. Var hún að taka steinselina síðan yfir? Já, nánast. Já, bara algjört bekur sko. Ég fann það svolítið í gærmætti þegar við fórum á klósett og ég var hérna. Ægir! Ert þú komin? Ert þú komin? Ert þú komin? Langar þig í mig? Má ég gefa honum það? Þetta er brauð með skinku. Já. Þetta er brauð með skinku, hérna? Smá brauð með skinku. Það var komið onnur um leið. Fann lyktina strax. Kannski ekki gera eftir komið. Þú hoppað ofan á reyn. Hérna, klára þetta bara. Já, einn. Mjög ákveðið. Kastar þú ekki við þarna, sko? Núna vil ég bara meira. Hrafnhildur systir á svona svipaði, ég veit ekki hvað þetta heitir alltaf. Hann er með svona algjör matarást á Ragnheiði, sko. Já. Það er komin heimsókn, sko. Það var bara svona, hann er hérna, sko. Hún er alltaf að gefa hann skinku. Já. Það er bara ef hann sér hana, þá bara svona lyknar yfir honum, sko.
Það er svo æra ekki gata haus. Já, ég veit það. Við streyðum þetta á vormótinu á Þrótti. Svo var ekki hásverðinu á það marga líka. Já, líka hún mér. Við spreyjum hárið mitt allt raukt. Þetta var bara hárið mitt, var bara raukt. Bara taka sko grút í hásvart þegar við erum sundfólk, bara hafast á hann. Seifun er ekki Já, bara svona stundubófunum var það mikið frákvæmt. Þeir eru fyrir myndavélinu. Það er bara bakka þér og þú veist að myndavélinu er beintur að það. Við vorum spotið í sjónum. Það var kennari í áni sjálfsveitna. Ekki tósa. Ekki tósa í hana. Ég var að hóka kaffi alltaf. Oj, nei. Hvað var í heimni? Fáum okkur smá kaffi. Ekki hægt að hugsa. Hann getur ekki að Það er ekki fullir öfundar. þá myndi ég gefa milljón. Ég ætla að gera Pepi í hausinn. Nú, það er ekki mikið. Já. Gerðu svona. Og þeim fyrir lögguna. Og svo starfum við að hafa í dag. Hver er það? Fyrsti Ragnar. Tómas stóra þetta. Já. Og alltaf í honum í skjölinu fór sem sjálfsvöldar ekki drast og eitthvað. Já. Og það byrtist og hún er svo, með svo stósta rós og alltaf síðan einhverja glæpamenn sem voru svona stóri, sko. Hundastór. Þú veist, Já. og þetta er bara svona, það hefur verið eitthvað með þetta. Já, þetta er bara stýrið og niður og Já, ég veit, ég er búin að tekla svo mikið. ræða og bara. Já. Núna ætla ég að kjöta í því. Alveg svo líka að kjöta í því. Og þú var ekki að koma í gólfið, eða? Ég fór á námskeið með Hönnu í fyrra. Já. Það var bara fínt sko, en við erum ekki alveg, hesti Hönnurinn er ekki alveg. Þannig minna, það er volið lítið hægt að skrekka. Og góðar tæklingar í hausinn á manninu. Þú veist að stundum, þú veist. En það er fínt að eiga þetta fyrir setningi bara. Og líka fínt að þó þú sért ekki að fara að Slepptu mér. þetta sjálft eitthvað núna. Við erum búin að fara á námskeið, geta farið einu sem einu Fórum á eitt svona, einhver 7 skipta námskeið eða eitthvað, eða 5 skipta námskeið. Það var fínt. Tengdafóðurinn er að byrja í þessu núna svona. Gamli hefur oft svona farið svona stundum. Já. Það eru að byrja núna að byggja krafti, það eru 60 ára. Já, það er ekki. Gekk hann í vondastæðin? Á, nei, það. Glíminn er flott og maður sér að þú voru að fá bolta líka, það er ekki styrkt. Það er ekki stort. Þessi smettýtingur í læri og svona, bara... Og það eru sumur skotfastur, sko. Já. Ég var að horfa á hérna, blokkur við Fjóraðarfjörð. Já. Ekki blokkur eitthvað og hérna Baldur. Hann er yfir í Baltasar. Baltasar, Já, Öldibekk. Já, Öldibekk. já. Hann er stór, með aldur. Akkurat. Og ég var að horfa á hann spila. Og fyrsta ég áður, sko, pappa og ég erum æskuðinni. Já. Við vorum í Grímsnesi, þannig að við vorum með baktabræði á okkur og Mamma, hann er þú. Það leiknum á móti KR þegar við erum inn í móti. Á miðjunni, það er svona frekar rólegur. Svo svona spilaði KR, sko, en hann er mjög stór. Tók skot sem frá miðjunni, spila vörð. Tók skot. Og varnamaður inn í stein. Vekk alltaf lítið og bara fundi niður, sko. Og sást bara, þú veist, það var allir að skjóta fram tilbaka. Það var aldrei með að taka skot, það tók að skot. Það tók að hafa það bara ákveða mér. Það vístu svo að það er svona í
fær henni í eira. Já, ég hef fengið og það var Þetta var bara hann bara basically sparkaði með. Nei, þetta var ógíslega. Hann með Hrafnhildi og... Er ekki Hrafnhildi í dag? Jú. Það saman í dag. Það að fara að mixa þessu upp núna. Ég svo það góð, það... Ég veit ekki hvað það. Eða saksóknarinn? Hvað var það? Bara... Það verður að diskrifin þeirra. Stígur við það? Ég ætla að tala um hann aftur. Pabbi nenni að setjast fyrir kassabakinu. Já. Ég byrjar út af fyrir vikið, sko. Það þurfti svolítið að leita þig. Getur þú fá koppisveitina með Freyja? Já, hún getur hlýja okkur aðeins hér. Nei, vá Freyja. Sjáðu. Hvað er þessi? Þetta er kappanami. Komið í hvað bekk verður alltaf næst? En. Þetta Hrafnhildi þá, eða? Nei, ég held að Hrafnhildi verður N. Með Bergþóru, Emilíu, Ásgerði, Vigdísi og... Já. Með Emilíu, Bergþóru, Ásgerði, Vigdísi og Sömu. Já, ok. Það tóttir svo. Íbjöðvarþjálfari, kannski frekar á milli. Má ég biðja alla áhorfendur að fara þessu frá vellinum, við erum með keilur hérna, til að koma aftur fyrir keilurnar það. Ef við nenni að nippa í næsta manni, hann heitir ekki mér. Hvað er þetta? Við skulum fara fyrir aftan þessi keilur. Fórum fyrir aftan þessi keilur. Ég var að hugsa ykkur þegar ég var að keyra þetta frá því. Taka rónur eigi! Engin er það! Eitt stíði það. Hungir í svefn. Ægir, ekki setja að fara að senda. Það er í viðskiptum. Stendur fyrir að fara fyrir. Ægir! Það er eftir fyrir. Stíður fór stíðferðir í Laugardalinn. Strax í stöð! Strax! Horrið! Gott Ægir! Dreyma fyrir þessu. Áfram Íbjöðvar! Ættir að ekki með áfram frá þér! Svo kemur stíðurinn og Skila hjá fram! Hvað niður, innabóta? hann dekkaði niður og fyrir milli Það kemur með leinivopnið. Spila! Hrafnhildi, gefa hann! Fyrir hann er ég! Gott Ægir! Hei, sjá upp! Já. Segð eitt! Já, keira! Gott strákar, fín barða! Áfram, þráttur! Sendan! Það voru ykkur treyðingar! Ekki! Ég hef það ekki! Smáður er og leist bílum! Já, hann er svona aðeins að skána þessu sko. Já, glæsilegt Snorri! Bara með árónum fyrir að byrja upp að spila. Það er bara einmitt að hafa á því. Já.
geggjað að sjá þegar þeir taka boltanum og þeir eru að spila honum og þeir líta upp og það sér ekki að hann það verður ekki bara hér. Gott spil Þróttarar, þú má að gera það. Já, reynir. Æ, við kíkum á dansir. Og bara það. Hvað er það? ekki úr. Já, ekki gott að vera. Não foi que me bota. Gerum það bara. Og aftur á því finnum við erum alltaf ósignaðir. Já, það er alltaf þannig. Eigum það alltaf. Maður verður ekkert að ruggla í því heldur. Þeir megi alveg taka það út úr þessu sem þeir vilja. Hérna er bílurinn af mig. Þetta er svoleiði. Kláðsum að segja. Góð vörn, Þróttarar! Þetta kreppar líka, skilni. Jæja, góð vörn. Já, fínt. Skiptum öllu sem. Það var eignast í 3 svissar. Það eru 5 leikir í dag. Já. Já. Þarna næst og segja. Alda, varst þú fyrir símanni? Jú. Já. Fuck you. Mjög ríkjandi vindstátt og ég sá þeim þegar ég fór út á völl Það voru trén bara. Þetta er norðvestanátt. Það er svona, ég var að segja pappa gekk frá öðrum og já, það er langt mest átt. Þingsetti! Skimur! Og fyrir völdum. Gött félag! Kera! Skimur! Og brettur! Þetta er rapp. Pappi er litla frænka. Þetta er litla frænka. Var þetta að koma til okkar eða? Nei, ég var svo mynd. Já. Flott okkar! Stíl bara þetta Þróttarar! Ég var smá til að gleyma því að banka. Já. Það er 4 á móti markmanni. Það er svona standa bara.
Hvað ertu að gera? Ég ætla að reyma, ég sá að Gunni að byrja það. Hvenær byrjaðir þú að spila? Vel gert, Snorri! Gunni! Með Rangstad. Það er ekki fyrir mjög. Já, bara stóra. Í 5. flokki hálfur. Kemur það þar! Gunnar löpjur örkina! Sigur. Það sigur 6 stöður. Strákar og keyru! Góð barátta! Góð barátta, strákar! Það er öflugir spilað. Samviskupið til fínum manni hann. Fattileg! Koma strákar áfram! Koma strákar! Skipta með mig! Það skipt. Já, það er ágætt. Já, völlurinn hallar. Þú voru að spila niður í móti. Ég fíksar að blei með þér. Ég útbáði með þeim í liðinu. Já. Hei, takka þig! Nei, já, ég sé það. Næsileg hugmynd! Já. Með honum! Já, ég er ekki að hugsa það. Þið er ekki það. Flott vörð, Bróttur! Ramos, Ramos, Ramos! ¡Oh, Ceci Ramos! ¡Vamos a Bróttur! Ekki læg! Þetta er penalty! Það er ekki mikla ítíku sem þú sterkar á náðu. Hvað er að skora? Fyrir aftan boltan. Já. Hann má alveg hata já! Kemur Bróttur! Það með já, flott! Flott, vel gert! Góð barátta hérna! Vel gert það! Góð barátta! Og svo vörðina, strákar! Bróttur að, vörðina núna! Hvernig? Það sína þess að þig. Jú, hvernig hérna?
Flott, góð sending! Og svo Þróttur áfram! Vel spilað, strákar! Allt í lagi, áfram! Þetta er vel spilað, flott hjá okkur! Meira svona, Þróttur! Maður inn í markið. Ægir, gott sending, vel spilað, mjög vel gert! Fínt leikur! Ég tók vídeo. Tókstu vídeo? Já, ég náði þegar Rapp skoraði. Jaha, svo. Og ég náði líka vídeo. Hæ. Hæ, hæ. Frábæð frammistaða. Það var flottur leikur hjá okkur. Já, það var bara flottur leikur. Það var flottur leikur. Það var flott hjá okkur. Ég var í klús. Pappi! Já, ég er hérna. Ægir, ég náði vídeo. Syngja í þetta. Ráðum við ekki á vídeo að lesa í sjóninu. Ég náði vídeo þegar Rapp skoraði. Mamma, pappi. Tóktu upp markið. Tókstu? Það var sjá mitt mark. Þú ert að finna þessi hóta. Ég? Þetta er eitthvað sem Fagna 3 eða? Tveir eru það. Seinasta leik. Já, þeir eru hérna hinum megin. Síðustu mínútu. Það var glæðið Spila Gunnar! Þetta fór stund. Þetta var líka erfitt. Það var líka erfitt að skora. Ég veit. Það er líka vinur ykkur að spila þarna, þið vilju horfa á. Það var þetta ég. Andri, Úlfur. Ég sé ekki neitt. Það eru tveir þannig með gata á hausinn. Skoraði. Andri og Grímur. Er þið báðið með gata á hausinn? Já. Fyrirgeðu. Já. Ég ætla að koma með laus. Hvað það gerir þið? Ég held að það sé þetta hér Freyju. Hann hafa hér Freyju og mamma. Röym og skunnaði nú. Já, hér Freyju og mamma. Hvernig er? Ertu gerðugart þá? Nei, takk, ég takk. Ægir! Skónum bara gerðugart. Kom alltaf henni aftur markið. Hæ? Ef við hverja þá áfram? Já. Þetta er ég að vera hérna. Þú komast við. Þetta með. Verja það. Já. Hverju? Jú, hérna. Góttu. Strákar, viljum koma og kveikja? Já. Þá. Þólum aðeins vinna að vera myndatökumaður fyrir ég. Það verður þetta vorum stelpur út í eigin söngstöki og keppa á tíðametrunum. Og keppa staðalvettunum. Pabbi. Og þú verður að passa grasið. Það heyrist alltaf í hátalarkerfinu frá 5 minúta fresti. Það er bara leik með meirinn út af grasinu og voru sér bara. Má ég hanga á fótunum? Allir inn á vellinum. Jú. Burt með þetta! Burt með þetta! Stjálar. Stjálar. Sjáðu. Stjálar.
Svo tók ég líka svona, sko. Hvort þetta Steinberg eða jarðabera? Aftur og bara kemur við stjörnuðinni, munni. Þetta er jarðabera. Já, láttu mig bara vita. Vilmar! Strákar, ég vil fá svo drusti í tösku. Góttu nær bótt! Nei, Höggi! Aftur og þarna, eitthvað. Vel gert! Ísberg, góttu nær! Koma til að hjálpunu! Æsilegt Aron Leví! Ísberg og Tjæ! Nei, Hilmar! Halli, gott aðeins framar! Kemur strókar! Bakka! Hilmar á tánum! Ísland nær bolta! Hilmar með! Þetta er ekki ennþá búin. Halli Grimmur! Hilmar! Grimmur! Áfram Gullir á þetta! Flottur Hilmar! Snorri, aftan! Allir á tánum! Elskar kanilsnúða. Strákar, ég skari næsta leik í marki. Fjallar, maður fór svona lána dag, kannski næsta leik að þið eru marki. Já, ég tala við Stíg. Beitir alltaf við Stíg. Passa þig. Nú farðu. Ísberg! Halli, gott aðeins framar! Rebekka! Hvað er það? Þú líka fór! Svinn! Einn bita. Markin Esra. Já, lítið. Sér það? Ég skoðum það fyrst. Hvað er þetta? Peppi! Vanna að fara á vetni konum. Kemur allir með! Áfram svona! Þetta er enda úr sláðum. Hilmar, stopp! Núna! Hilmar! Já, Hilmar! Spýttu svo þér. Spýttu svo þér.
Býttu bara. Verður lífið! Aftur! Hilmar, bakka! Verður hérna hjálpa! Hilmar, Aron, bakka! Aron. Næsti! Snorri aftur! Ég er bankabíl, skilur það? Ég fá það. Bambabíl. Fasta. Oh my god. Farðu! Snorri, halda hann inni, aðstjálfur! Vinna Steppi! Aftur og David! Mæta! Góðar og Grímur! Steppi, já! Aftur! Aftur! Aftur og Jónsina! Við vissum hvað ég kom að skora mörg mörg. Nei, ég er bara... Ég held 7. Ég held 5. Nei, ég kom upp í 10. Já, það var líka til mig. Hvað þýðir það? Hvað þýðir óbí? Það þýðir ógeðslega gott lið. Hvað stendur á því? Strákar, komið strax tilbaka! Það verður bara Og við verðum bara. Hvað hét hann í Transformers-kaffi? Svenni. Hilmar! Nei, ég veit ekki hvað það er. Þú geta hann ekki eftir Erst þú að gera fjöla? Fjöla. Já! Þetta er tilbúin! Hvað sem gera fjölar? Á! Jesus, kannski gáði hann ekki tveist út af það var að meiða þig. Já, það er ástæðan. Aron, hlaustu mér! Farin!
Hvað fóðum þið að kaupa? Magni, Hvað klukkan er? Já, fórum að frenna núna! Stígu! Erum að fara? Hvað settu ég að fara? Hvað var það blúsum? Æ, sætti! Nei, við erum ekki að fara að gera það. Það er eitthvað undir úlpunni minni. Ó. Ægir! Þetta er aftur káar í þeim. Ægir! Ægir, það er káar víkingur. Þetta er aftur sömu káar í þeim. Þið eru ekki þessu velli. Núna eru þið... Aftur káar í þeim. Það er sko, hún er 13 minni. Það kortir í... Það er eitt leikur viðbútt síðan. Já, þetta er the place to be. Nei, það eru 10 leikir í dag. Það eru 3 leikir eftir. Já, ég er að segja það. Ég ætti að fara með til Þór. Við vorum í varðið. Nei, við verum að segja. Það er heitt Leikur núna. Nei, ég líka. Já, komi. Kemur. Ég ætla að vera margt. Nei, Það veit ykkur að það er ekki markið. Það aukist orðið fyrir aftan. En þú ert búinn að velja. Hann vildi fara í mat. Hann elskar mat. Ég veit Þennan, í þessum hérna buxum á hann. Ég var að reyna að stíla ná hann. Ekki að spá í síðan. Við hættum alveg. Ég næ honum eftir 1 mínútu. Ertu Íslendingur? Ég náði alltaf þessu. Er þetta uppáhald? Líklega tíman. Gatorade. Strákar í hliðalínunni, þið verður að koma inn aftur fyrir keilu. Ég er með hanskana hérna sem þú segir mér að ég vilt á. Já, ó. Það er ég elskar hann. Hvað fórum núna? Hanskana? Markmannshanskana? Næstu þriðji leikurinn, svo í fjórði leikurinn, stigur dómarnir í
Næsta leik, þetta er service. Hvað ég gerir ribbabli? Ég er æfandi, ég gerir ribbabli. Ég er ekki það góð. Jesper, alla leið. Darra. Ég kenni vatnum sem verður að hekla á þér. Strákar, snúa, Unni! Birkir, inni! Gunni, komdu! Fjóra myndir búin að leika. Það er að verka Púsó heima því. Nei, Fjóla, ég var alveg að sína því. Því. Alltaf halda vörðuna, Púsó. Þorlaugur, tekja. Þorlaugur, kannski til búið. Þorlaugur, drafstu í makinu. Ekki nærðu. Ok, pressið á. Dagur, ekki lörmar ekki. Dagur, tilbúin að pressa strax tilbúin. Þeir eru alltaf baktak, já? Dagur, strax. Strákar, ég ætla Dar er með. Sýtti, gott á. Vel og Ari Siggi. Ok, vikingar, dekkum bara dekkum. Við. Bindi sem hann. Gestari. Vel og Ari Siggi. Mennur að taka. Siggi, bindilega, stillu. Pabbi, eru ekki aftur frá þessu þetta? Strákar, þetta er ekki orðið að það verður að vera Kunni, það er komið band, sko. Alexander, rétti. Tími. Jó, ég held að bara. Fyrir með þetta. Fyrir. Já, auðvitað dagur, hún hafði blöta.
Bjössi, býttu hér. Stígur. Bjössi, býttu hér. Pabbi, ég er með brauð. Meira, hvor. Já! Allt rætt, grífa sig. Bjössi, vörn. Víkingar, fylgjast með. Færum okkur yfir að völdleik, hvað er næstu leiku þar? Bjössi, dekka bara. Alexander, farðu inni. Hugi, bakka aðeins. Þorlófur strax. Tryggvi, dekka. Anna Birgir, vel lesið Birgir. Siggi, byrja þetta. Dagur, frammi. Dagur, þú ert frammi. Gerðu, Tryggvi. Spilaðu! Jesper, sem gera. Aftur! Samur! Birgir! Flottur! Halló! Takki verður, það er kantur! Nei, Birgir! Hann er hérna. Gaspari, á stað! Yes, og Tryggvi á dag! Ían! Á stað! Það er inni! Kyrðu! Frábært, Darri! Þetta skal vera dekkin! Dómarinn dæmdi horn! Siggi, dómarinn dæmdi horn! Svo, líka eftir, koma! Bjössi, bíti vörðinni! Dómarinn dæmir, Darri taktu! Góðar, takki, tóksmöð! Dagur! Bjössi, bíti vörðinni! Inni, Dagur! Ára! Já, Tryggvi! Darri, Bjössi, á stað! Yes, Bjössi! Darri, áfram! Darri, á staðnum! Gunni, Víkingar, tökum leikinn!
Nei, það var 1-1. Jesse, það við til Strákar, ekki verið til þessu keilinu. Elva. Þið fengið áarvendu út fyrir bandið þarna minni höfni. Þið eitthvað myrkið á henni. Hvað? Aron, aðeins aftur. Áfram í það! Ingo, Walter, strákar, Ingi, Aftur, að byrja. Rikki, verður klár. Júli.
niður og bjóða sig Aron. Niður, byrju. Lengra afstæð. Lengra. Byrju með núna, byrju með. Og næstu. Frábært spil, vel gert. Spila stjarnar! Aðstæð, skoðu það? Kormáður, út af vinstri. Kormáður, hérna. Áfram, áfram! Rikki! Kemur næst. Það kemur næst. Kormáður. Strákar, spilið í stöðu. Bakka! Spila bolta fram! Já, vel gert! Gulli! Ekki fremdi, vel gert, Pétur! Vel klára! Strákar, þetta er flott! Þetta er í kveik! Strákar, við skiptum helming Halldór! Og Eirík! Aron, við erum með enn. Hey, Íbba! Áfram! Hey, Hilmar! Ára maður, þú múrir hann út í aðeins. Stekka á þig, þú takk hana. Þetta verður aftar. Aron, orðið kringu þig. Hilmar, það er lefum að skúra. Áfram Rikki, sterkur. Dreif hann á nósið snakka, dreif hún sér. Unga, Rikki, hjálpa hann! Pétur! Þetta er á stinginni. Áfram! Já, Júli, vinnum hann! Já! Trausti! Kormáður, kom með þér í stuðu. Aron, aftur. Gulli og lengra. Spiltur okkar. Gera. Vel gert. Jónfrústi, sjá Nonna! Aron er! Aron aftar! Kormáður, kattinu! Pressa!
Vandbærinn á, vandbærinn á. Þú veikir í stuði, Hafsteinn, ok fram. Hafsteinn, fram með. Það er á miður. Úrikko! Hafsteinn, framar. Loka. Já, hleypa strákar. Gott. Kormaður, þú hlæra mig, þú geta mig. Prófaður, Arnriki. Það er búin að strákar. Þetta markmanni líka, Aron. Aron, haldur með. Strákar, látið bandið í friði. Hættu með honum. Þetta er fínt Aron. Hilmar, Rikki, áfram. Jæja, töffarar. Kom inn. Magni. Magni með. Orðpeis. Strákar, vind hann, strákar. Vind hann. Strákar. Magni. Þú eru gott svona fyrir. Þú verður aðeins í það. Aðeins svona. Svo bara það. Og öllin aðeins til hliðar hérna með. Aðeins fram. Svona. Ekki vera byggt fyrir alltaf hvernig annan. Alltaf sjá aðeins til hliðar. Ölli, þú er bara grimmur. Færi. Bara svona helgt sér að. Það er vestið frá verð, hún er að ná í vestið frá verð. Ekki okkur! Nei, getur engum máli. Við erum að ná í vestið. Þið eru ekki búin að spila neitt í vestum. Já, það veit alltaf að það er út í æð. Sendingarnar, það verður að koma neitt í vestið. Haukar, kom í það! Hanna! Hvað sér þið? Já, það er aflækast lítið svo. Hvað er það bráður?
Já, tökum hálfleika á þessu. Ekki svona. Maggi og Indri fyrir Gummi og Marin fyrir frammi. Mamma svo Haukur! Argrimur, komdu! Argrimur, komdu! Sori Haukar! Haukar! Erum strax! Keppari! Indri, passa mannum á! Alla í hann! Á! Stakar inn í teginn, inn í bóksi! Anna! Settur áttu það! Já! Ekki hoppa upp þarna! Áttu það, Maggi! Haukar! Skotið! Hilmar! Ekki sprettur! Áfram svona strákar, geggjaði! Haukar, áfram! Æsilegt Hilmar minn! Strákar, það er þetta! Bara fjær! Og fjær! Bakkið í Álftanessi! Áfram, spila svona strákar! Bakka þess! Já, áfram! Maggi stærðar! Áfram! Bakka Gummi! Marin! Spæta strax! Marin, pressa! Maggi! Núna spila! Strákar með hlaupingar! Það er hördi, strákar! Hilmar! Strákar, við erum að bakka! Bakka! Haukar! Þú bá fram! Magni! Ég segi það bakka! Aftur! Bakka Hilmar! Ekki gleyma sér tilbaka! Flott Ölni! Saman! Ekki þessu! Keirðu katti! Tutuma! Magni á tánu! Sindri! Fljóttu! Fljóttu í bóksinu! Magni á tánu! Sindra! Sindri! Maggi! Ballaftu það! Nei! Magni á sjúkvöldu það! Kemur! Hætta strax! Það kan vera bara... Er hver í vörðu?
Æsileg takling. Já, já. Aftur Magni. Það spilur boltanum hérna. Tilbaka. Strákar, andra veikar. Tveir uppi, tveir niðri. Magni, framar. Marek. Tilbaka, Magni. Marek. Hilmar tekur! Það tala saman! Aron! Hilmar tekur! Stendur fættur! Líjar! Leggur nú! Marek, framar! Sindri, komdu alveg að miðjumpunktinum. Aron! Magni, komdu framar, nær honum. Náður. Alltaf Marel ekki. Sem Marel Vík, sem Marel. Þú var ekki í bolta. Alltaf Magni á. Ekki baka. Marel, komdu. Hei, ekki svona. Marel ekki svona. Aron, það ætti verið breytt. Strákar, klára þetta. Hauka, við erum aðeins að spila hérna. Ísmaður, komdu. Gifta. Stendur. Já. Þetta ekki svona. Stendur. Koma. Nóar, koma. Fríni. Spilum boltan maður sérna. Þetta er ekki búið. Öllir og Magni. Núna þau mjög mikilvægt að passa á þetta. Þetta er ekki búið þetta, bara hálfleikur. Slæmum við bakki aðeins. Góð tilvarur! Spila sýttra. Hattir á framliðu! Glæsilegt Ölli! Rólega Magni! Þetta er flott! Flott Magni minn! Vinna Öllir í lappir! Strax losa í lappir! Aron, komdu hérna! Það er hot!
Hilmar ofar, Hilmar. Maggi, Gummi. Hilmar ofar. Magni tekur partur af Hilmar. Hilmar aftur í lappi. Bakka. Kemur. Farðu ofar. Nei, Hilmar reyga. Magni, dúndraðu. Áfram. Næja, og svo yfir fjær. Já, fjær. Næja. Maggi, komdu. Næsti. Lothar og Leví. Glæsilegt. Hei, Hilmar, á tánum. Lothar. Næsti. Mari, fara tilbúin. Hilmar hérna. Það kan bjóða sig ekki svo væli. Geggjaður Magni! Magni! Þetta ekki fótbolti. Vanda fram. Áfram sjálfur. Bara fram að setja. Hilmar, komdu tilbaka! Það er á tánum! Magni. Sindri, komdu. Sindri boltan. Farðu upp, Aron! Já, hanna! Áfram, Aron! Hann er stíða! Takk fyrir leikinn! Takk fyrir leikinn! Nei, hann er búinn. Það er ekki veldig gott. Haukar með kominga. Hæri, hæ. Ég er
Okej, kom igen, in med þetta. Kom igen. Við erum að köpa til káfustöðar. Kom igen. Við komum inn og við skiptum í þessu. Við vorum. 3, 2, 1. Kóli, gerðu bara svona. Pressa, Anna, Jóhanndór! Já! Anna, vel gert! Alex! Ég það! Rúta! Það er ekki fleiri. Þú sjálfur sagði að huga ekki geta. Strákar, það er hérna í. Og svo káar bláir, áfram! Eysteinn, Halldór, fyrir móðan, Halldór, Jón, pressa! Bara þetta, Halldór, koma það! Klára! Ábara, Alexander! Góður í, kyrðu! Samliðist, Róðar, koma nú! Davíð! Það er hér! Alex! Gefur bláir aftur aðeins! Berjast áfram! Bláir, Halli hausinu! Það er bláir, kom svo, duglegir! Hætta koppin! Já! Hætta, góð bara þetta! Over! Ég byrði pressu! Loki! Alex! Ástvörn hann að blái, koma, áfram! Eysteinn, Eitthvað sér! ekki það megin! Þorleik, spila út! Rólega, frá manni! Frá manni! Hanna! Áfram! Halldór ákveðin! Inni, Kóli, inni! Hanna, glæsilegt bláir! Róðar! Róðar, Bláir, áfram, berjast! Alltaf einn ástafar, kom hann! Þetta er svo sérfættaldinni! Og svo! Spilaði þetta frábæra, Alexander! Já, það er ekki! Maður! Því, allt í góðu, góðu með! Fljótir upp, Þorleif, fljótir upp! Hérna, Eysteinn, Halli ofar! Alexander! Þetta er ekkert mál, áfram bara! Davíð, þú
halda Halldór. Glæsileg! Áfram. Áfram. Ákveðin! Hyrra boltan! Gott! Káar, stillum okkur upp, Hugi! Mæta, pressa! Gott úr Halldór! Bjóða sig hérna! Koma Hugi, þarna, góður! Hoppið berjast, Ían! Hugi mæta! Ían Hugi! Áfram! Keiru! Áfram KR! Hlustu sjálfur! Þetta Kolbeinn! Gættu í frábær sending, Eysteinn! Klára! Lotti bláir! Þetta var geggjur svo, koma, berjast! Kolbeinn sjá! Ían! Mæl bak! Gott áfram! Ían! Hvað segir við? Þorlur! Káar, stillum okkur upp, báðir! Gunni, boltinn! Káar, still ykkur upp, bláir! Anna! Gott spil, KR, áfram Hugi! Káar, skiptum helming! Þorlur! Káar, komið, flottir! Eysteinn, klári þetta! Káar, komið! Bláir, komið svo áfram! Áfram með það! Ég er þjálfari, strák góðsá 2-1, áfram! Nei, Bláir, komið svo áfram með okkur, við erum bara gegn í færi! Bláir, tilbúinir, byrja krafti! Botna, keira! Þarna! Spilunum! Sorry! Keira! Koma í tunnel, kjartanir! Kolbeinn á, keira! Þetta er tónmanum! Þetta er rútuna! Passa þarna! Keira á þetta! Og inn í! Strikki verður komin í hanskana. Já, þú Káar, takk fyrir því! Alli, kom on! Halldór, kom on!
Fylgja. Þarna. Flott þetta. Vinni. Klára. Bakka niður. Dagur, geggjumur. Dagur. Áfram. Keira. Það er flott sko. Bakka niður. Kolbeinn hérna. Flottir. Ían Eysteinn, Ían. Takk þetta. Flottur. Þessi leitráir. Nei, ég er bara að segja, maður á ekki að gera svona. Bláir tilbúnir. Eysteinn klár hérna. Eysteinn komdu. Koma áfram. Skrifir, alla! Komið allir strákar, við tökum stóra hík saman, komið allir saman. Híkur, komið. Rikki marka pappir, sagði við. Hvernig er stuðið? Varst að missa hendina? Já.
Jónsi, það niður. Manni, ofar. Nonni, ofar. Nonni. Nonni, sterkur, Nonni. Já, Nonni, klár. Pressa, Nonni. Grimmir strákur, sjáum þessi áttu laus. Herru, gróta, byrja þetta, come on. Hei, gróta. Berjast upp í vagn! Áfram í sók, áfram! Sjálfur með 10! Pressa! Vertu fyrir aftana! Áfram gróta! Nonni, sterkur! Nonni, skiptingu! Já, sterkur þá, áfram. Strákar, Grimmi! Messi missar boltan. Fljótur, Nonni, ekki Nonni, fljótur. Passa menn! Strákar, kraft í þetta, hlaupa! Setta!
Matti, góð upp. Jón, Nonni, vörnina, Axel, áfram Gróta! Pressa i bollen!
Jórdi, láta hann niður. Niður, bjóða sig. Keira! Æsir það, strákar. Það var æðislegt. Allt annað sjá okkur. Erum við vakandi? Já, komum við inn. Berjast. Markmanninu!
bakka, Hilmar! Svo aftur á með! Bakka strákar! Svo Magni áfram! Ármann! Það er ekkert! Bílum og Ármann, nei allra, alveg! Tilbaka! Rúrik! Magni, fara aðeins meira út heim. Það er strax fjær núna. Hilmar fjær! Aðra var bróð. Hilmar, kjör strax! Andri Hassan! Sterkur! Hilmar, bakka! Hilmar! Tilbaka! Hilmar! Þarna já! Rúrik, hóra boltan! Elvar! Svo Adrian, já! Núna Hilmar! Koma Rúrik! Rúrik! Skúli! Arda, komdu niður! Þarna já! Elvar hendur! Tveir hérna, það er að koma neðan. Þú skora svo! Það er bara skor! Þú skotvastu! Nei, eftir lagi. Geggjaði, strákar! Hilmar! Rúrik, komdu í vörðina. Áfram, Hilmar. Áfram. Elvar, þú átti það. Fjölnir á! Bakka! Útfar! Halló! Magni! Tánum í það! Hilmar, farðu aðeins lengra en aðeins. Hilmar, hvað fyrir í teig? Hér! Hvað að gera, strákar? Magni núna! Sjáðu Alli! Hvað er markmanninu? Hilmar! Áfari! Áfram! Bakka! Tánum! Ísmar, hár! Upp! Skúli, takk með. Hilmar, ekki í dag! Hilmar! Næsti! Ísmar, mæta! Gott Ísmar! Geggjaður! Rúrik, komdu niður. Almar, farðu inn í! Þú sé ekki lengur inn í dag! Skilum tilbaka! Óttu Skúli! Adrian, harðu! Og Silmar, já! Fölur, við erum hinum einn. Hilmar! Ármann! Ísmael! Ísmael, hvað er markmanninu? Aron! Magni, aðeins framar! Ekki að last! Vætta! Þetta er fótbolti, strókar! Aron, Magni! Hilmar, aðeins!
Magni, bakka! Magni, bakka! Svein! Settu tilbaka! Svein, bakka! Adrian, kom igen! Rólur! Öllur! Atta! Ardan, upp! Magna tánum! Bakka strákar! Gúli! Jason! Óskri! Blokka einstakki strax! Núna í hann! Spila, Adrian! Adrian, taktu! Finna mann! Aron! Ismael! Þú verður að fylgjast með hérna, það er einn alveg ótækt. Adrian! Nei, þú finn hægri frá mér. Hilma, leiðu Magna stilla! Aron uppi! Vel varið, góður fótbolti strákar, Aron, vel gert! Strax fyrir innsparkið. Ármann! Magni! Senda hann, Ármann! Magni, veist það hérna? Það langar Arnar! Öllur á tánum! Róla tilbaka! Sett hann inn í! Glæsilegt, Skúli! Ármann, hjálpa honum! Þú getur baka! Magni! Þetta hinni með, Spila! Hilmar! Farðar á! Skúli, ná honum! Bóta kann að skjóta! Já, Ísmael strax! Strax á Ísmael! Ísmael, móta það! Hótt! Adrian, þeir eru! Það er ekki gleyma sér! Eitthvað bakka! Aron! Passa hann, Helgi! Passa hann! Passa hann! Leftu hann! Spila, sáðu! Passa framstæk! Framstæk!
komið þið. Nei, Skúli, komdu bara. Skúli, blöndið. Kekja, lengur á fljótið að herra. Þetta er svo fagnir. Alvöru að fast, fasta fast. Harrið. Þetta er bara... Ja, har du något tränare och tränare och Skóla þeir eitt. Ja, okej. Så har jag kläckt det här. Hugi! Kallaði pappa þeim. Sem kom út af. Pappi! Pappi! Helgi! Hjálpar hann! Þú ert að fara. Hjálpar hann sem heitir á þegar ekki þess. Við byrjum þetta! Ertu ekki nýstur? Það er kannski fengt og því að þú er ekki gangi. Já, Ég veit komið svo kjappa við! Pressum á! Fjallarist þetta er! Pressum á! Skor! Já! Daniel, finna bara! Halldór! Hallis, huga! Daniel! Já, það er! Bjarni! Já! Ákveðin, Hanna! Kallen! Óki! Alveg, látum að ganga! Spila saman! Og með Helgi inni! Og bakka við það! Spilaði hættu við og bara inni! Ok, það er við að stað! Betra sendinga! Daniel, Hanna! Þetta sending! Hanna, inni með! Já, hattu þig! Ági, sterkur! Keflavík áfram, spila boltanum saman, spila! Og svo, Helgi, þetta er
Hilmi! Gerðu! Daniel, kom undir brautina, Þór, hinum megin brautina. Alex, fram. Kom in! Hilmar hérna, Hilmar. Og Daniel. Þór, hvað er nær þessu? Þór, nær honum. Það er innum, Gustaf. Skot! Löftu fram, Helgi, löftu fram! Arja. Og Kirli. Haldi, tjekka á Haldi. Við tælti ekki. Daniel, tilbúin að hjálpa. Guttar! Hei! Ante. Láki, vel gert þarna. Strákar, ekki vera að hanga í bandinu. Ekstra koncentrasjon. Nei, til deg kommer! Gifti! Nærmest, Stråkar. Gifte, inn med! Kom der! Strákar, upp með hausinn, Keflavík! Upp með hausinn, áfram! Hilmi með, Anna, kom með! Það er rétt, Hilmi! Ekki tilbúin, það er skor! Og lóta! Ok, Helgi! Alvin, Anna! Kom Helgi! Fínt Helgi! Anna! Hilmir yfir! Hilmir! Handu! Gunni! Rólaður! Alexander! Leikrús! Hilmir mættu! Alltaf Gunni! Þjáttar! Þorlókur, vörð! Nei, koma strákar! Koma! Yes, Þór!
Þór, bra Stefán! Helgi, framar! Helga fram! Hilmir! Áfram Hilmir, koma! Helgi, fær í þetta! Já, Helgi, ákveði! Helgi, Grímur! Þannig ákveð! Ó, takk hérna! Helgi, aftar! Lítigur! Aftar og inni! Halló! Hérna, má ég sjá meira mynda? Sís! Daniela Þór! Kerri, yes! Kemur! Alexander! Helgi, skiptir ekki máli! Hey, kemur! Góður! Daniel, kom framar, Daniel! Alex, pressa! Þór, mætir honum! Láki skjóttu! Halda Láki! Halda ertu! Láki! Halda ertu! Hey! Nóg eftir strákar! Nóg eftir! Koma! Bakka Þór, viltu keflaði? Ótt Helgi! Helgi! Vel gert, Hilmi! Dekka! Helgi! Þór, eitt og síða! Áfram! Þú var stillu, flexi framar.
Klára frá fyrstu mínútu. Darri. Berjast, IPVF, berjast! Kom að stúa, tilbúinir! Áfram! Mikið eftir! Fram í! Sverrir, Grimmur! Óttu strákar! Aftur Ólfur, áttan! Tímir! Í bak, Ólfur! Áfram! Ekki saman! Já! Óttu Ólfur! Já! Fram, allir saman! Áfram!
Tilbúinir! Tilbúin! Onni! Allir að hjálpa áfram! Ólafur, býðið aðeins. Byrjið! Já, tilbúinir! Flottir! Tekka hann boltan! Sjóður! Já, tilbúin strákar. Böðvar, tilbúin. Tilbúinir Ingvar! Aron, passa hér. Já, tilbúin. Snort. Rottur. Yes! Já, sterk sjútu. Vörð í vörð, strákar. Svo strax. Skiptum Elvík. Hilmar, flótur í marki. Strákar, komið. Gullir. Komið. Kristján, Nei, ekki náðu. Þú ert marki. Gylfi og Böðvar. Sverrir, hvað er? Gylfi og Böðvar, það er þið í vörðina. Þið eru stóru og sterkir fyrir mig. Já, ég ætla að fyrir vörðina núna. Sverrir og Guðmundur upp á topp. Ok. Strákar, sér. Fullt með alla bolta. Gylfi. Fullt með Gullir. Fram með þetta! Sverrir, Rafnir! Já, þetta kemur áfram í byggða. Það er að spila á hann. Og geta fleiri bara við í sýttina. Aron, Kristján, Rikki. Press þetta! Áfram! Heldum. Sparka fram. Fram. Taka bolta! Nei, strákar til. Hjálptu bara! Strákar, þið verða að hjálpa í vörðinni. Gylfi og Böðvar! Einhverja strákar. Gylfi er tilbúinn. Mæta. Hjálptu bara! Frábært Rikki, vel gert. Já, flotti. Gylfi og Böðvar, áfram. Þetta Gylfi mæta. Takk hann bolta. Böðvar næst. Þarna strákar. Loka. Fyrir aftan þig. Áfram! Hei! Kristján, Gylfi. Góðu. Kristján, verður bara snöggur að taka á hinn markið. Já, þeir ætla ekki vekk, Kristján. Strákar, farið vekk. Áfram! Strákar. Já, Ómari. Tilbúin, Úlfur! Urtu við boltan. Urtu við boltan, strákar.
Emil! Góður! Þú verður ekki alveg. Ívar, fyrst hans. Góður, það. Ekki að segja innast á það. Það er aðra bótt. Góður! Vel spila! Takk að bótt. Ívar, fyrstu! Og svo! Strákar, segja takk fyrir leikinn! Flottur! Flottur! Ég er ekki flottur! Hann er búinn! Svona já! Það er ekki margt. Íbjörn, komið á bara! Það vil ekki takka fyrir leikinn! Fjallagrímur, takka fyrir leikinn! Koma, Rúa, komið! Rúa! Nei! Takk fyrir leikinn! Aron, Ingo, komið! Aron, Ingo!
Jæja, nýtt dagur. Það er bara þannig. Frábæri strákar, sjáum á morgun. Frábært leikur hérna. Sjáumst á morgun. Nei. Hvað segir hann? Ekki? Finito! Svona. Ok. Bíp. Viktor, passa máan í takið. Það er svo gaman að eiga þetta sem. Það er mikið. Það var alveg Kortila! Ég passa þess. Sanna! Við verðum þarna inni. Gera þetta. Núna viltu að... Ég Þú aldrei
Strákar! Guðmundur, Viktor, að kaupa franskar! Já. Þetta er franskar. Já, takk. Guðmundur, þetta er franskar! Já. Mamma taka í fyrsta. Ég veit ekki. Hvað landslið er þið? Það er svo fyndið að... Ok, ég er Gabon. Kemur bara... Í Gabon. Aftur inn fyrir 4 árum eða eitthvað eftir að spila og loka. Og hann er að Ítalía. Nei, þið er bara Ísland. Skjóttu. Þess að maður veit alveg að Björn er náttúrulega bara til að... Þú gerir enga kröfu á hann. We help Tarzan and to... Nei, hún er líka stór. Hann er bara... Nei, hann var verri í deildinni heldur nú. Núna þú að skora. Yes! What a save! Takk í fyrsta. Já, ég byrja að ganga frá hana í kvöld. Svo bara verður svo að vakna þetta. Ég veit ekki alveg hvað ég gera. Ég eftir að fyrir að vakna 6. Hérna! Já, hérna. Það er eiginlega þetta. Skjóti! Leikinn að nema 2. Það er rosa mikið að þetta. Já. Skjóti! Það er allt tekið upp hér. Valur skoraði 4 mörkin í hittanum. Það var skilin eftir. Stjörnir til að eiga í fjórðaflokk. Ég senda þig og þú sendur mig og ég senda þig. Það slapp nú helviti vel á stelpumótum, sérstaklega með það spánu. Það rættist ótrúlega vel úr því. Það skiptir öllum. Þetta er grímslega að taka viðtal. Þetta er bara príma ekki bara hér. Veit hvað? Sjáum kallum einn. Þetta er grímslega að taka viðtal. Í fréttunum. Skjóttu! Það er kvennanspil. Þú kemur það bara nála. Fótboltamenn gera það. Já! Þetta er mark. Gamli! Nei, gamli! Takk. Tekur þú mig, gamli? Já,
Ok, það bara í línu við þetta automat. Það Siggi sem eðilega gaman. Ívar, ég bitur. Ég sænaði ekki fyrir þetta. Ég bara eina fyrsta vellinu. Ég fæli pláss, það ekki aðeins. Hoppi stendur fyrir líka mig. Akranes, Tvítunes, flutningabíl. Ekki bjóða Richard, það var líka fyrsta flutningabíl en það með myndaveldur. Það var mest vellinu. Rebound! Another one! Nei, þetta er okkar, Jói! Ég er eiginlega bara úti við fjögurvöllin. Fyrstu völlurinn hérna nær sjónum. Enda hérna síðustu sekundinni hérna byrja. Það er jafnvel það ekki bara 2 fyrir strax.
Binni kom með drögg. Binni kom með bröður sínu. Seti! Miklu kongar. Ég var ekki eitthvað að Það ætla að taka einn aukaspyrnu, það neglir hann upp samstofan Gunnar frá Nefnir að prófa þinn bolta núna. Það skutur upp óverið eitt. Það er í markinu Gunni. Það er bara að koma lazy boy hérna. Hörru, ég er eftir. Hvernig byrjar þetta? Einar Andri. Það er boltarinn, þetta leysir hún í hanskana. Já, hvernig byrjar það? Eftir 3, 2, 1. Passaði markið, hvað er þú ekki markinu? Ó, guð minn almátt, lítið í var þetta. Ef þú verið svona þjálfa, þá væri við glíðast í jörðinni. Fljótar upp. Já, að gera. Þetta er haus á Selfoss. Það gefur allt markið. Já, tætt hann! Það getur bara öllum alveg. Er Ben úti sín? Hæ? Stíf. Já. Nei. Ekkert svona, Gunni. Ekkert svona eitthvað. Ekkert svona? Loka almanum. Loka á í ægum. Ég get ég að bara hluta einhvern veginn. Já. Já, bara Gummi. Lengra, það ekki bara alvöru hot. Þá smá plan, prófið. Já, settu boltan í jörðina til því sparkaði ég hann. Hefur ykkur gert það? Og svo, Bára. Þetta er völlurinn. Aftur. Alli, þú fyrir alltaf, þú ert alltaf hæglega. Ok, horfum menn. Bára. Lífis tveir. Og við strákar. Strákar, komið inn. Fjallið ykkur saman í prófum. Er það þetta hinum einn? Strákar, við erum aðeins eftir í hóp. Ertu ekki úr gist skóla? Hvað? Það er ekki ófært. Mamma, þú veist völlur það. Við erum í allan dag, jú. Er ekki tvistilega í vatn? Er hann hér? Já, það er það. Þú ert að inni. Það eru Jóel á þeim. Strákar, það eru Jóel á þeim. Erik. Hver á? Skei! Hei! Halló! Við flyggum að. Hver stjálfum við? Við flyggum Markarsandska. Nei, ekki með á bóti. Amma! Þetta er Markarsandska. Hvað er
Enga vitleysu, þetta er að æfa sig eins og maður er að spila. Þetta er í leik. Og svo, keeper, já, markmaðurinn tók hann núna. Það er rúlla, Gunni. Sett hann í lappirnar á fólki í svona aðstæðum. Ég er hérna ég er í hinliðinu, þannig að ég er að dekka markmaðurinn. Kannski skotið sem þú gerði í gær. Nei, ég er bara að trufla, sko. Ég er bara að trufla. Mamma! Ég er að trufla, hættu að Mamma! Mamma! Lyft honum aðeins betur. Þegar ég skora, sett hann alveg. Negla bara, ekki vera lengi. Nei, þetta er alltaf markmaðurinn. Þóttu með það aðeins utar. Svo ekki reyna að skora, sett hann frá. Hann sjutar. Svona gerum við. Aftur. Strákar, hver er með? Ég er með. Það þýðir ekki standa á bakið markmaðurinn. Hún tekur á bakið, hann þýðir á bakið. Nei, mann kemur úr bakið. Nei! Þetta hinga svona. Gunni, þú er opið mark hérna, sko. Þú voru að passa þig. En þú veist. Nei! Henni er ekki. Ég er að klára flug. Ég er að trufla. Nei, sorry. Nei, Gunnar, ekkert svona. Taka, ekkert eitthvað stæla. Verður svona hálfspilur. Já, áfram. Hvað er það að vera? Ég er að trufla. Áfram, næsta. Hvar eru mennirnir? Nei! Það er slækum mig. Það hefði ekki opið mark fyrir eftir það. Bara að kýla hann komið í burtu. Þú ert að taka það fær. Taka það fær. Hættulegt. Markmaður. Þetta er bara aukaspinnu, Hrói, aukaspinnu þarna. Eða yngspark. Það er opið mark. Fyrir eftir þig. Einar mundu, þú mátt bara inn á við innspöku. Leif mér að taka. Hvað er ekki þetta? Leif mér að taka. Lotti! Knum! Já! Það er mitt mark. Víst. Þetta voru mig. Já, Gummi, núna setur hann svona inn í. Já, hún kemur átsvinging. Það er bara hana, skýðingmáli. Það er bara í það. Núna við tímum við. Þetta er gíða. Og ég kemur Jói. Skjóttu. Já. Ó, ég er með. Hendi. Nýja taka. Já. Eins og taka þér. Skora. Nú þarf ekki reyna. Hann vil skora. Lotti. Ég er á móti. Sting! Klára? Þetta er stutt í tegur. Þetta er skringilega stutt í tegur. Áfram! Lói, hvað vellir þið? Þetta er 2. Ok, 13 er í hinum minn. Takk. Lotti!
Gangi ykkur vel. Koma. Hver er með? Nei! Ég skal hot! Ég skal. Jú, hann við að skúra. Gunnar, ekki vera. Hann situr á hvort. Já, ég veit það. Emil. Bolti. Strákar, halló. Gunnar. Bolti. Klára! Klára! Herðu! Ég var nú að þess að vörna. Var það valla? Heiður! Jæ, vei! Hérna! Inni! Allt sem verður nátt. Prófið! Hætti! Nei! Að lesa mig! Og svo, klára! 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 Já! Hefur þú ekki varnað? Ég var það, já. Það er ekki varst að vera. Þið! Nei! Hendi, bíti! Burt með það, stráka, þið eru að keppa undir mér og Gunnar, Óla. Það er 1-0 fyrir okkur. Passaði marki fyrir aftan einhverjum. Nei, það er að skora. Gerðu rosa háa. Passaði marki fyrir aftan einhverjum og nógu mark. Hörðu. Hann tekur bara. Hann getur bara gripið það hér. Og svo? Staðan fyrir að þú ert aðeins. Herðu. Oh yeah! En ef þú... Millið tveggja! Herru, það er núna bara að setja hann í markið, ekki fast og getur, en bara að setja hann í hornið. Já, ég get það. Einar! Einar með! Einar! Inni, fókus! Fókus! Já, góð! Við erum að tala saman. Já, góð! Já, ég geti hugsað bara heim. Klára! Fljótur! Ég vil að stangverðin. Hvað segirðu? Já, skora frá. Þetta niður í. Koma! Klára! Enginn að klára!
Og þetta er 10. Ertu tveimur að Passaðu bandinu. Loka á. Það var hérna. Ég fyrta. Já, vel varðið. Og svo? Bara hann svo. Kristi. Gjum bolti. Það er bara... Klára. Gefðu hann. Strákar, passið bandið. Þetta er ekki leikmál. Hann er ég. Kemur. Það skýtur. Heiða. Emil, vakna. Aftur. Strax. Bolti. Næsti, áfram. Þú ert með leik líka, annar staðar. Við erum allir á sig fyrir vellinum. Byrjum við allir einn. Það er enginn í marki! Það skoraði, það er enginn í marki! Ekki fót. Já, þetta er of hátt. Annað hvort að taka hann eða koma í burtu. Aftur. Passa standi í miðjumörki. Svona, já. Ok. Sem að tekur hérna með Klára, hvað er að gera? Heyrðu gott, þú byggðir í ansvöldum. Ég var að gera þetta. Vinstri. Tala saman. Skot! Áflott. Nei! Hvað er það að gera með hægri? Skalla, þetta er að gera með stíl. Hættuleg. Hvað er það?
Tala saman, strákar, þið saman í liði, tala saman. Úti! Hei, við erum að vera svo stór. Gunnar, förum niður. Það tegur enda hérna, þú voru að passa á því. Hann enda hérna, þetta markið, hann tegur aftur. Daniel! Við erum alveg svo í lóki aftan. Við erum alveg svo í lóki. Komið allir! Þetta bara... Sjúrsunni, sagt eitt bolta. Strákar, komið allir saman. Það var bolta! Jæja, spenntir strákar. Heyrðu, tveir leiki. Takk hérna. Pappi! Ég er með! Já, veitu hvað þetta? Róman! Má ég fá boltan í smástund? Þeir eru vatnum í að hella. Sörli, sár! Það er þeir flust. Það senda á einhvern. Það er bara að vinna. Fótbolti getur ekkert annað. Já, við erum svolítið senda á einhvern. Getur svo einhvern tíma fyrir skor? Takkar á, við enda. Og Sigurður, ég er með þér hérna. Og frem í hér, Sigurður. Ná, við gerum það einu. Frans klár. Klár í þetta. Við erum allir leik. Ákveðum að senda, kalla á hann. Einar, komdu. Vel gert, ósaka á senda. Og sér því hérna. Fylgismaður. Tökum hringinn. Það er langt í leik. Það er ekki
svo við gefum helming eftir 6 mínútur. Sölvi, halda sér hita. Sigur Sölvi, koma að vera klár. Halda sér hita. Skarpa sendi við einu. Flott í bjössi. Alexander, þú manst þú getur alltaf fyrir Emil milli tveggja. Emil, verður duglegur á milli tveggja. Manst það? Nei. Koma! Ákveðin! Gott að segja á hann, Emil. Ákveðin! Með á bökkum við. Takk á móti, halda Emil breytinni. Já, gott Emil, farðu fram hjá honum. Farðu sjálfur. Ákveðinir, Emil. Kom Emil, bolta. Fínt Sölvi áfram. Kom að hlaupa. Fínt Emil. Emil svo við lagta. Sölvi, snöggur á stað og fyrirgjöf. Einar, á stað. Emil, farðu partir. Aðeins aftan. Niður frans á móti. Tekum við, skiptið þá bara. Að sækja. Emil, þetta er að bakka, strákar. Emil, fínt Sigursteinn. Sigur Sölvi inn í. Sölvi, rólegur Sölvi. Sölvi, þú ert það hérna fyrir utan. Að skjóta. Sérðu, þarna. Kom Emil, ákveðin. Sölvi áfram. Já, og skotið. Skiptum upp. Sigursteinn, í stöðu. Sigursteinn, framan. Meina, þegar boltin hinum megin, þá vantar ekki þig. Þeim megin sem boltin ekki. Koma. Emil, kom fram. Koma. Postaði mig. Emil, lúpar inn í að dekka. Sölvi, byrja áfram. Það er hot. Sölvi, hérna. Klár hér. Tilbúinir. Sigursteinn klár. Sigur Sölvi aðeins til miðjum og það er bort.
innan! Aftur! Já, koma! Ekki, markminni! Sigur Sölvi Hallstjá, náðu ekki skottan yfir. Sölvi, þú getur alltaf stað. Móka! Fyrirgjöf! Já, Emil koma, alvöru sendingu! Innan! Aftur! Alvöru Sölvi heim! Sækja! Já, fram! Meir og einn! Innan tilbaka, Fylkir! Nei, vel gert! Strákar, duglegir! Fyrir miðju, Sölvi, fyrir miðju! Koma, öllum áfram! Áfram! Gói kontu! Sölvi, koma, áfram! Fínt, sækja! Þetta mótanum! Emil á bolta, Emil! Nær! Fínt! Einar, viltu koma aðeins út af? Emil, kemur Fylkir áfram! Sigur Sölvi, bjóða sig hér! Koma! Hey, dekka þetta, Rói! Rói! Á móti! Spila á honum bara! Spila í boltanum! Nær honum fyrir! Sækja! Fengja hann yfir! Áfram! Sölvi, haltu hérna! Guði, hvað ekki? Hérna! Kemur hann! Emil duglegur! Hún var kláran, Emil! Ekki stoppa! Lónum! Lónum! Rækja Sölvi, já! Rækja fram! En við veitum að fyrst taka ykkur! Skipta, Þórsarar, Frans yfir! Skipta! Ef að skipta! Sigur Sölvi, já, klár! Áfram Fylkir! Aftur! Sigur Sölvi! Það miðjunni, þeir með boltan! Gunnar, Sigur Sölvi! Okay. Fylkir, áfram! Franka, Silur! Yes, Einar! Frans, rólegur, sett hann niður! Ok, áfram! Fylkir! Fylkir hérna! Sterkur! Koma, hlaupa! Koma! Sjálfur! Emil, hvað er skiptið? Sigur Sölvi! Veltum til frákar! Koma áfram! Sigur Sölvi! Stopp þarna! Sölvi inni! Sölvi inni! Já, koma! Klára Sigur Sölvi! Alltaf bara halda!
Gott Emil, áfram! Sölvi lesa! Emil! Alexander, komdu bara inn aðeins ofan, komdu það. Spila honum bara næsta! Núna! Á boltan! Spila! Yes! Rólegur! Svona, já! Stráka! Nei, frábær! Gummi og Sölvi! Sölvi! Saman í vörninni! Sölvi! Einar! Verður frammi með Róa, koma, Bekka! Nei, Emil! Bekka, Rói! Sigur Sölvi, Sölvi, Emil! Skot! Skot! Á, Bekka! Fram með þetta! Spila! Spila! Mæta núna, mæta núna! Emil og Sigursteinn, þið eru á sama stað. Strákar, fyrir aftan! Pressa! Taktu boltann! Hjálmur! Mæta Sigursteinn! Flott! Mæta! Höndum! Koma að takka fyrir þetta! Takk fyrir leikinn, strákar! Takk fyrir leikinn! Takk fyrir leikinn! Vel gert fyrir þetta. Þórsar að koma svo. Það var ekki svo. Vel gert fyrir koma. Þór, koma. Strákar, koma með þetta saman. Takk fyrir leikinn. Strákar, hætti leikinn. Ekki einu stótt. Þið verðum að styrkja varnaðar. Það er inn ef við spilum 2-2 næst. Já, þeir eru með stuð.
Ívar, loka þessi. Frábært Ívar, aftur. Vel gert, Elvar. Hóðu boltan! Elvar, frábær vinstri tilbaka. Ívar, lokaðu fari sjálfur. Já. Elvar, frábært það. Elvar, lokaðu hérna. Já. Vel gert, Elvar. Já, vel gert. Okej. Já, horfðu Ívar með þér. Strax yfir, Jóli, hérna. Það eru strákar miklu grimmari. Káða, hætti eða bannar að taka í skvörting. Ívar, þá fyrir eitt svæði, koma svo, ok? Við slóðum áfram hérna. Skjóttu. Anna, veistu bráðum, krafta þig! Á hverju næstur? Anna, veistu hann krafta þig! Á honum! Það er sendi. Bekka í hundinu! Vera rétti mig við hann, hínu mig! Vel gert, Elvar! Viktor, yes! Frábær vinst aftur! Það er skot! Vel gert, Elvar! Frábær, Elvar! Ofar! Ok, ofar! Elvar bætti sig! Þarna, já! Fínt! Elvar, lokaðu! Fínt, vel gert! Lokaðu! Yes, Elvar! Krúsi! Markus Eli! Aðeins aftan! Markus Eli! Okkar bolti! Gert, Markus! Gert! Eftir niður! Eftir! Fannar, kontu hérna niður! Fannar, vektu hann uppi! Eftir niður! Já, kemur fín Fannar! Vel tilbaka, aftur! Það er saman! Flott! Markus Eli bakkaður! Framar! Patti! Já!
Emma Levi! Kanti Fannar! Kemur! Fannar, byggur þetta! Róler! Aftur! Viktor! Sæti! Viktor! Afturhending! Takk fyrir leikinn! Kristján, takk fyrir leikinn! Flottur leikur Káa. Þessi leikur búinn. Það var reynum. Það er búinn. Þú eru ekki allir saman það er bara næstir leikur. Hvað ættu að gera betur? Grimmari, vel gert. Við erum allir saman í liði. 3, 2, 1 og aftur! Þetta var alveg bara það. Ætti, stráðar. Ég sá bara alla fjölskylduna og svanir og hann alveg hvað og við eitthvað, já, það veist, þannig að spyrir ég Vi har magier med os. Den er god, og nu er
hvað er leikir? Við erum búin að vera þetta, sko, tókum Já, líka ekki neitt við það. Svo fór hann alltaf eitthvað annað aftur. Ekki við. Þá sáum við enga sem við þekktum, sko, vorum eitthvað sem tókum saman bara Það fyrir auka markmaður aftan. Svo var náttúrulega opnað þetta svona hopp. Þú veist, út á bríkku. En málið er að þessi gauðar hafa ekki alveg innverðing, svo aðeins þetta er bara innilega gaman að horfa að skilja það saman í hálfgjöld, sko. Við varum bara tjóttum alveg, já, það er einhvers hús fyrir blokk.
myndavélina þarna og veifa þeim. Inni. Vinka í hana. Markus áfram. Ég er að vinka í myndavélina. Nú kemur nei. Hausinu. Okej, är det rätt i det? Nästa stråkar! Ja, okej! Vad säger du? Det är så farligt! Nej, Fredrik kom an. Kasper! Kasper! Vad ska jag ställa fram mig i dig? Anton mycket man är väl Jag ska ha en bok. Alex! Snjáðan hérna. Okej, ég setur hérna. En ég veit ekki hvað dómar er. Nú komum við. Ég? Það er eiginlega til meira björn. Vanna, komdu!
Þetta bara geymum boltan hann á meðan. Tilbúið. Skalla. Það vel gert. Grípa. Skalla. Skalla. Vel gert. Og grípa. Og grípa. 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 Keyrðu
Auð á boltanum. Móti. Thomas, bakka. Sjálfur. Hei, hæri Alexander. Mæta. Sjá yfir. Svo Thomas, koma. Strax. Mæta núna. Emil, klár. Á vinna Sigursteinn. Nei, alveg. Óhugsun. Alex, vart þú fremstur? Alexander, vart fremstur? Thomas! Fram hjá honum. Og svo! Og Marko! Vel gert! Alexander! Vart þú fremstur? Mæta Sigursteinn! Já, sækja! Sjálfur! Thomas! Fyrsta! Emil, Sigursteinn! Nei, tilbúinir! Almennilega Emil! Já, alla leið! Thomas! Sækja! Vel gert! Nei, tilbúinir aftur! Harry! Komdu nær hérna! Já, strax að mæta! Almennilega! Sækja! Alla leið! Aftur, Senni! Aftur! Harry, aftur! Það er fínt, það er svelgert! Harry, komdu alveg eftir spör! Thomas, ertu vinstra megin? Flott! Tilbúinir aftur! Sigursteinn, tilbúinir þetta megin! Takka á boltan! Flott sending! Send aftur! Thomas, áfram! Thomas, það kemur við! Næma til þig! Thomas, það stoppar! Sjá inn í! Bótti, Thomas! Hei, Sigurður Sölvi! Hraða! Já, áfram, Thomas! Áfram! Já! Áfram! Bótt, Sigursteinn! Emil, bakka! Já, spila með! Kallaðu! Vinna halla! Lesa! Skjóttu! Rólegur! Flott tilraun, Thomas! Sigurður Sölvi með! Hérna! Sækja! Sjálfur! Á lengra! Flott! Ari vinna! Frábært! Sigurður Sölvi! Út fyrir utan! Hansson! Emil inn í! Karlar stráka bak við Thomas Böði. Hei, tilbaka þá! Á túnu og fram! Erðali! Thomas! Ekki til að bóta! Áfram bara! Næstilegt Thomas! Frans, aðeins fyrir miðju! Áfram blessa strax! Sæktu! Sigurður Sölvi með! Emil nær! Mæta! Áfram, lengur útbrot! Auðvitað! Mæta! Aftur í gæt! Á okkar! Alla leið!
Alveg! Á fullu! Baka Sigursteinn! Ná honum! Ná honum! Já, flott! Koma til aftur þetta, á stelpur! Koma til hérna aftur í söðu! Rólegur Sigursteinn! Emil! Emil! Emil mætir! Sigursteinn, þú átt hér! Tími, Tómas! Flott sendi, Kalli! Skjóta! Meira Emil! Emil á fullu! Skjóttu! Vant áfram! Sending! Já! Flottir strákar, hann að dæma mark. Skiptum mark. Gott yfir. Komur saman bræði, græstilegt strákar. Já, skiptum mark. Sölvi yfir. Nei, kjöflaði. Nei, Sölvi, þú veist ekki að hann var bara á fram. Tómas, aðeins þéttar á miðjunni. Sigursteinn, mæta núna. Sækja! Nær miðjunni! Áfram Tómas, markaði Tómas! Áfram boltan! Flottur Sigursteinn! Hraðar! Strax hérna! Tómas Lagi, bakkaði Tómas Lagi! Transfer! Bakkaði fyrir hann! Fram hjá honum! Sigurðsson sjálfur! Og skjóttu! Bakkaði! Sigurðsson! Alli horfður boltan! Áfram! Boltan! Frábært! Vel Bertrand! Gabriel, þú áttar! Sigurðsson! Sigurðsson! Fyrir miðju! Gott Sigurðsson, kemur! Hlusta! Og spila aftur! Emil, Gilsson! Á alla leið! Frábært, vel gert! Frans, þú tekur! Sigurðsson! Emil! Sigursteinn inn í! Gabriel! Emil, áfram, hann er inn á!
Emil, tilbúin hérna mætunum. Emil, mætunum hér. Kom að setja í blöðum! Frank, þú klár hér. Sigursteinn, hérna. Mæta. Og Emil, koma, Dúlur. Áfram, hjálpa honum, hjálpa! Fylgja með! Sendingarinn, sendingarna! Fransi með þér! Fransi með! Alltaf sæta! Og náðu! Ekki, baksu! Ekki áður! Bakvi! Halli, baksu, veist það hann. Ekki penning. Já, það er stað! Hjálpa honum, sendi! Lífið! Bakku! Sölvi, hérna er það! Tómas ekki bakka! Sætt á hann! Frábær sendi! Bakka! Já, Ari! Bakka! Æ, vel gert! Þökkum fyrir okkur! Æ, vel gert Ósara! Þökkum fyrir okkur! Sölvi, koma! Takk fyrir leikinn! Sigur Sölvi, koma svo! Koma hérna! Sama prógram og það í síðan, það er spilabóttur að fara. Nei, alveg ekki líka það er líka. Allar Emil að taka með þetta. Marki. Emil. Það er bort inn. Áfram bara. Það var alltaf Fullur krafti. Það komur á það. Emil bortur. Annar. Klár. Höndum Ásgeir, höndum! Patti! Fara bara. Push með það!
Fannar, hinum megin Patti. Bjarki, spila. Já! Nóar, nú ætlar að fá spil aftur. Þú ætlar að fá spil. Fannar, rólegur. Áfram! Bjarki, kom hjálpa honum. Patti, farið með honum. Markus og Eirgunni, skiptið þið? Eirgunni, skiptið Markus. Gert Káa, vel gert! Áfram! Spila, já, spila aftur andra. Áfram, Kjartan! Patti, fylgðu Sverri. Næsti. Já! Gert Káa, kemur! Sjá Pál! Fannar, sjá Pál! Bjarka, nei, Bjarka mann, Bjarka! Það farðu upp! Kemur! Hey, stillum upp, Markus, fljótt til stöðu. Það er svo út. Þú vart Patti, Fannar. Það er svo út. Bjarki! Kemur alltaf! Sterkur! Fljóttu fram, hann tók fram. Láta ganga milli bara. Káa, til nett! Aftar, út á kantinni! Bjarki, ekki framanna! Þannig Pálur! Patríkur, út í kantinn, Patríkur! Stöðu, Alex! Stöðu! Kom að Stjarnan, áfram! Bjarki, Alex! Alex, þetta er Bjarki að taka þetta! Markus, bakki! Flottu Bjarki! Góða sér! Takk niður, Bjarki! Ok, Stefán, inn í tegin. Kemur! Stefán strax. Patti, já, farðu! Stefán. Stefán, muni, þið megið það aftur Ásgeir. Ásgeir með það. Gert Káa, hann er áfram! Stefán, áfram. Áfram, Kjartan! Róla, mætir! Sterkur, Daniel! Sterkur! Já, góði! Markus með! Hlaupa tilbaka! Spilum boltanum saman! Spilum honum saman núna, Stefán! Vinna næsta mann! Spila! Ræðis út! Mætir Róla! Flottur! Bjarki, pressa! Patti, vakna! Bjarki, kotið niður! Já, vel! Flott þarna! Stefán! Færa niður, Bjarki, færa niður! Já, aftur!
spila boltann á milli okkar. Þá fyrir þetta að ganga betur. Það er boltann ganga á milli. Bjarki, færa boltann yfir núna. Dekka inn í! Hafþór, tilbúið! Hafþór er bara einfrið, hann er búinn þetta! Hanna! Bjarki, Stefán með. Hafþór! Til með! Róa sig! Taka mótunum. Já, Jólur, spila. Flott þarna. Halda áfram, Birgir, halda áfram. Við erum bolta. Mæta rólega. Það er ekki með. Við erum áfram. Róli, spáðu spil. Ekkert annað, Birgir. Þetta er mjög góð. Flott, Markus, hóttu bara.
Þurfum við að kaupa núna. Já, við fáum bara núna. Þarna mamma mín. Og pabbi er þarna að lappa. Það er allir stjörnustöðar, nei $100. En á $100. $5 og þessi næri ekki neitt. Hann með $0. Þessi næri ekki neitt. Þetta er ómögulegt. Má hann ekki bara lengur þegar að missa eitthvað úr grasinu? En hann á. Ég veit ekki hvað það er. Góðan daginn. Ekki hvað stjörnu er strók.
ekki beint á hann.
Aðeins fyrir þetta. Strákar, komið hingað. Er ekki tilbúin í þetta? Æja. Kraftafundur búinn. Jóhann Berg! Jóhann Berg! Sjá Kristján! Niður! Móti! Andri! Sparka bara fram í þær, svo getur Kristján bara senda á flott. Já, núna Alli! Alli!
Sjáðu manni fyrir aftan þig! Bíddu núna Marinó! Marinó, bíddu bara! Bíddu! Tómas Logi! Sjáðu Valur, sérðu fyrir aftan! Valur fyrir aftan! Valur, Háká, erum að bakka, Breki! Í stuð. Öskum aðeins, leyfum að byrja. Valur, kom ég!
Og sér Brekar. Alli. Hei, strákar! Líkja bara bara! Alli sýna sig! Gabriel Máni! Yes, Balur! Ari upp á Gabriel! Legg sjálf með honum! Ari! Ari Jörfa! Ari Jörfa! Gabriel! Aftastur! Ari! Út í hérna! Hvað kjalla þig? Ekki gefast upp! Sending aftur! Og spinn upp! Jóhann! Ok, vinna menn. Amberg, hættu hinum megin við hann. Amberg, þetta ekki á réttu stað. Milli mark. Það skal vera réttu megin, Amberg, sjáðu. Já, fram! Arno, mannstur! Sýttu upp, Alli að móta! Alli! Jóhann! Nei, stöður, Tómas Logi! Alli! Ari minn, Ari! Holmberg! Senda út á Jóhann! Hann er skotið! Takk fyrir leiki Keflavík! Strákar. Jói, þetta er svo sem bara að læka
Leik, þið hann megin. Kjartan, þið hann megin. Kjartan! Börnum Daniel! Vel gert Daniel! Já, vel gert Adam! Vel gert! Þú hérna Einar! Já, þarna! Einsparka, ekki átt. Sjálfur! Passa! Passa ekki frá! Gett! Já, gett! Alex, það ekki skjóta sjálfur. Ok, Bjarki! Bjarki að skjóta hérna. Ok, Bjarki, þetta er tilbúinn. Ok, í stöður! Drengar, í stöður! Unnar! Yfir! Yfir! Sterkur! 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 Áfram að þetta, tilbaka! Gunnar, tilbaka! Tilbaka að dekka! Einar, fljótu tilbaka! Andri þarna! Það veist það, Róðæk! Gunnar! Einar, hvað stóð? Þú myndir ekki senda að vera eitthvað opinn. Sjálfur! Yes! Áfram Andri! Bakka! Vindlæk, bakka aðeins, Vindlæk! Vindlæk, bakka aðeins! Bakka Andri, Dúlur! Fín Dúlur! Vinsaður, Adam! Skjóttur! Gef mér þetta! Bakka! Adam, ákveðst rétt! Einar! Bakka! Bakki, Daniel! Bakki! Hei! Bakka bóttunum fyrir! Hér, bóti! Hei! Það er ekki eftir, Svona, þetta út úti! Daniel! Vel gert! Aftur eftir! Andri! Mæta! Vel gert, Daniel! Fram! Einar, ákveðinu það! Ákveðinu aftur af! Einar Dúlur!
Markus! Fram og tilbaka! Andri, hvar þú? Einar, framar! Skotið! Róleg. Ásgeir, dragðu Dúlur! Já! Flottur, Andri, flottur! Andri! Dúlur, Fram! Einar Dúlur, sterkur! Dúlur tilbaka! Hei, Andri, þú! Andri, Ásgeir, myndu bara að vinna sér Daniel, vinna tilbaka! Svona, Einar! Sterkur! Sterkur, Daniel! Upp! Einar, bara þú, það er það og það snærum þetta. Einar Dúlur! Andri Dúlur! Einar, Sturtu! Steffi! Daniel, frákan! Flottur Andri, svona! Andri! Bakka! Sérna, bakki, Stefna, bakki! Einar, ferðu! Einar! Einar Dúlur! Daniel! Kemur! Sérna ná! Dómar dæmir! Ásgeir, inn í með þig! Tilbaka, Einar! Sterkur! Hei, þú, Andri!
Sérðu hann á. Fljótur í stöð, Andri. Einar! Úti. Sérðu hann á. Og tilbúinir Einar, ekki taka. Dekka, Andri. Adam! Það er alltaf góð. Boltinn það? Nei, þetta er alltaf góður. Strákar, ekki mál. Dómarinn dæmir bæði leið. Ásgeir. Dekka strákar. Dekka mönnir. Daniel, úti. Adam. Sjá boltan. Aftur. Vel gert, Daniel, horf aftur. Vel gert, Adam, túlur. Einar píku! Sjáðu hann á! Tilbaka! Alex, bar! Samar! Hvað var þetta? Alex, í stuði. Og hérna þetta alveg að koma. Flott hendur. Halda áfram svona. Koma Stjarnan! Það langar hann. Þetta. Og Tími. Strákar. Var á. Alltaf kontu hérna með! Aftar Stjarnan, Ásgeir, aftar! Áfram! Alex, pressa! Aftar! Daniel, Súlur! Takk fyrir leikinn! Dómar á boltan! Takk fyrir leikinn!
Okej, hörru! Så stråkar. Kom maar, kom dan rem op. Hann bara kvílið ykkur. Einhvern er ekki byrjað. Ásberg.
Þetta er svona. Gera svona. Rétt á hotspinninu að koma. Hreyfingin á tegnum. Hún er að koma. Það er fyrir pakkara hægt. Fínt að vera bara fyrir mark.
Backa, Thomas!
Keflavík! Sérðu Alexander! Bakka! Ari, verður fyrir miðju. Tómas, skila sér í vörnina! Vinstra megin! Tómas, hérna, sléttari. Mætt dómarunum. Slétta. Hann vinnar á miðjuna. Svona, já. Alli, kjöndum vinstri. Áfram með vinstri. Thomas, Keflavík! Halló! Alexander, bekka! Alexander framar! Neðar, Tómas var í neðar! Já! Já, Alex! Nýjan! Skjóta! Kemur! Kristian! Keflavík! Bara rólur. Já. Þessi vildi. Let's go.
Fjölnir, þið í hot. Hilmir, hvað frá miðjuna koma? Skjóttu maður! Héttu, ekki þessi dómar! Gunnar Alex, Gunnar! Alli! Bjarki, farðu með þetta! Alli saman! Það er spark! Slaka, einn spark, ekki hot. Það er einn spark. Það er einn spark. Einn spark. Hann er flott. Þú er það. Fín. Reyft inn á! Hilmir! Áskil líka með! Tómas! Opnið það! Vinni! Ekki Vinni, ekki færa okkur strax! Aðeins aftar, hann er á. Tómas, fylgdu! Tómas! Gittu með vík! Skipting! Áfram! Fjölnir eiga! Já, Fjölnir eiga! Gísli, fæði inn!
Hey,
Hvað leikur er næst að sýna? Veit ekki hvað leikur er. Er ekki leikur að kvöldi? Já, þetta er Keflavík Ía. Hvað spila það? Já. Kasper, nu är Saltor. Ekki núna. Auka. Kasper, strzelaj mu. Kobber. Zmiany. Teraz ty kogoś liga.
Nie chcę nie odbijać, kolego. Núna? Já. 4 og 5. Já, hvað er næstu? Er búin að enda? 4-1 held ég. Þetta? Á hvað leið var það? Ég held það var... Þetta var að dæma líka hérna á... Þetta var að dæma líka Ég er hlutlaus. Banana café azul.
Inn í? Fara inn í? Setja send á þig. Og hvernig litur? Ég ræð þér. Ég ræð þér. Ég var heimreist. Það var hitt alveg og hugta alveg miljón. Ég ekki með eitthvað. Kom það. Ég sitt ekki á það. Er þið í gír eða? Já. Er þið vel gíraðir? Já, ég er 100%. Kom með, vel gíraðir? 1 mínútur! 1 mínútur. 1 mínútur? Herri, strákar! Koma satt! Þú verður að frúta. Hvað er það að gera? Herru, kom hendurna upp. Síðast leikur í dag. Alli, Gabriel. Þú ekki heyri ykkur öskarandi hátt og þið mögulega geta. Það er geggjað. Keflavík! Já, þetta er langt inn á strákar. Marsin! Keflavík! Herru! Alli, Ari, var í röðina hann bara tilbúin í röð. Alli, var í röðina. Ég er langt, þið er komið til að svo. Þið lögum inn á.
Balti Keflavík eiga, láttu boltinn í friði, stattu fyrir! Balti, stattu fyrir! Róleg, kemur ekki fyrir! Já, Balti! Balti, stattu fyrir! Balti, stattu fyrir! Tómas ekki! Balti á aftar! Aftar Balti, ok, Báli á mættin! Hoppina! Björn! Emil Leo, hei áfram, stillum upp! Stillum strax upp! Baltasar, aftar! Arnór! Ákveð! Gott Alli! Arnór að fara fyrstum. Leo mættir saman. Ari. Sendu!
völlin, aftar, Baltasar, aftar! Aftar, alveg að bakka. Fram! Hvað sérðu, Botti? Alex, mæta Botti! Vei! Læstu verðskraftar! Áfram svona! Já, afnáttu bak, stressa! Keflavík! Vandu mætti, Baltasar! Náttúrulega fyrir döfra, Baltasar. Ingu gert. Senda inn í! Henni! Ráttendi! Stærkir fulli, styrkir hög. Baltasar bara framar. Baltasar, framar. Tómas Logi mætir, Tómas Logi. Við aftur að Ingi, Tómas Ingi. Simmu hei, fín. Rólegur. Lítið völlur, styrkir hög. Leo framar. Hei, Tómas Ingi. Fyrirgjöf. Tómas Logi, reyðum líka með mitt, Sigurður Sölvi. Fyrir utan. Pressa! Alexander, þú er geggjað í markinu. Spila sem sér. Áfært sending. Tilbaka. Baltasar, Dullugur. Já, Leo, Dullugur, Baltasar, ekki þú, Baltasar, hvert var það? Logi! Já, þetta er Logi, fram á móti, hægt að spila svona langur. Góð sending, Tómas. Sending! Já, Björn! Arnþór á mæta fyrstur, síðan býður Þúrulu. Flott, ekki. Það er það sem boltinn er. Keflavík! Að Tómas. Arnþór, Valti, skiptu þau. Arnþór, fara hægri kant. Almennilega. Valti, hei! Þetta Tómas Ingi. Fínt, Ari, fínt. Það er Tómas Ingi. Númer miðun almennilega.
Bjarki, Grimmur! Bjarki!
Áfram! Hallspinna! Dekk við þá! Takar! Forvart! Já! Nei, stjarða með það! Sindri! Inn í tegin fljóttur! Koma svo! Benni, hér. Ásgeir, fyrir aftan hann. Áfram Stjarn, já. Ásgeir, eftir manninn. Hann er mótum. Ásgeir. Koma svo! Ákveð! Gott Sindri, strax bara eina. Bakka! Fram, lefðu tilbaka! Elias, Andri!
Bjarki! Áfram! Áfram! Til honum yfir! Strákar! Leikja þetta frammi! Nábóðsinu! Já, góður! Einar! Komdu yfir! Yfir að kantinn, hægri kantinn! Flott fara, segja hann! Haldi sem hægri! Já, áfram! Að máta á þessu! Svo bara lengra, lengra! Nei, Ásgeir, baka! Stjarnan! Þetta er fítið! Einar! Haldi sem Benni, út þess! Sindri! Elli! Komsa! Getum Helmík! Þetta er gott að ykkur Stjarnan! Einar, komdu, alveg hérna niður. Ásgeir, draðu upp, niður. Sindri. Fókus. Strákar, það er nægði tími, Stjarnan. Komið svo. Þetta er það svo. Stjarnan á! Einar, hér! Komsa! Áfram, Elja, nei. Já, frammi. Sindri. Stjarnan áfram! Stjarnamennina! Sindri, ef við bræðum svo reynsa, þá vinnum við leik. Kom svo! Stjarnan! Stjarnan á! Stjarnan! Snöggi! Einar, líka. Einar. Benni mætir. Kom svo! Benni mætir, Einar niður nú. Koma svo Stjarnan! Sindri, maður á. Benni fyrir. Jakob. Farin. Ok, Einar. Stjarnan á. Stjarnan. Einar fyrir aftan þig. Kom svo!
Kraftur í hana. Á ég verði hana. Sparki hann. Nei. Líka þá. Sparki eitir sig. Já. Sparki eitir sig. Hann klappaði mig og ég klappaði Bjarka áðan. Já, með að gera bóna.